музейга бэлэхтээбиттэрэ. Та уонна бу мин хайа эрэ кэмҥэ быһыылаатым дьэ. Ким билэр буолла өйдөөбөппүн. Та Иннокентий Филиппович урожайга үлэлиир саҕана быһыылаата. Сүүрүктэр кэлэннэр манна спортсменнар атын үчүгэйдик көрөөрү манна баҕар билэр дьоннорбут бааллара онон бака. Маны көрөҕүт уонна дьэ билигин диэн бу турар уонна биир Алексей Алексеевич Деревенскэй диэн манна бар. Онон тылы Коля берем. Николай Николаевич, прости. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күнүтүк саныр биир дойдулаахтарым, владиттар. Николай Адамович эппитин курдук, биһи оскуоланы 75 сыллаахха бүтэрбиппит. Николай Адамович буоллаҕына бэйэ оскуолатыгар 73 сыллаахха үлэлии кэлбитэ. Онон дьэ мин киниэхэ Николай Адамовичка икки сыл үөрэммит дьоллоохпун. Арыый уһуннук, арыый өссө элбэхтик үөрэммитигэр туоллар. Өссө үчүгэй буолуота. Тоҕо дэтэргит, ол кэмнэргэ 73-75 сылларга биһиги оскуола оҕолоро бары Николай Адамович курдук буолуохпутун сүрдээҕин үчүгэйдик баҕарбыппыт. Тоҕо дэтэ, ол курдук биһиги өйдүүбүт, биһиги бүтүө санаабыт билиҥҥээҥҥэ баар кини хайдах курдук баскетбол оонньуурун бу манна бу аҕа астаах олохтоохтор ыалдьыттар билэр буолуохтаахтар. Сүрдээх үчүгэйдик кырылой баҕатык баскетбол оонньуурун билигин даҕаны харахпар көрөбүн. Ону таһынан кини сүрдээх оттон легкоатлет бэрдэ атаҕар эмиэ сүрдээҕин ыстанар этэ. Ол гынан баран онно мин нэһилиэкпэр атах оонньуурунан сүрдээҕин диэн атах оонньуута сайдыбыт нэһилиэк олоробут. Онон Николай Адамович олорго живойдарбытын кытта үс тэҥҥэ илин-кэлин түсүһэр сүрдээх кыахтаах спортсмен этэ. Онтон буоллаҕына ити кини үөрэппит кэмнэригэр биһиги оскуолаларынан сүрдээх уһун коллективтарыгар уһун спартакиадалар сүрдээх күүскэ кыттыылар этибит. Ол курдук ити ол 75 сыллаахтан иһи турабыт. Диэн тиэмэннэн дьаһал түстэрилиибит этэ. Оннотон биир сыл бороҥҥо киирэн баран хараҥа төрдүттэн Баатайга хатыы кэлбитин кэпсээбэтэ буолла, хантаба сытыы. Таҕа хаана массыына суох, уонна хатыы ырыы. Та Туруостукка даҕаны сайыҥҥы спартакиадаҕаны киирэн баран хатыы төннүүлэр элбэхтэр этэ. Кэтиитик этэн туран хатыы бу тугу Ол онно Союз хаан ыһыллыбыта этэ. О, молодецтар, аллаха билэллэр. Ол саҕана үөрэх иитии боппуруостар ону өйөөн иилэ хабан ыламмын мен өбүгэ хамсаныылара диэн тиэмэҕэ программа оҥорбутум. Ол онтон ыла дьэ бу өбүгэ хамсаныылара диэннэрэ киирэн кэлбиттэрэ. Нэһилиэкпит оскуолабытыгар бастаан күрэхтэһии ыыппыппыт, онтон улууска ыыппыппыт, онтон өрөспүүбүлүкэҕэ тиийбиппит. Улуус күрэхтэһиилэртэн олоҥхо оонньуута диэн ааттаах биһиги күрэхтэһиибит. Уонна сахалыы көрүҥҥэ атах оонньуутугар Баатаҕай маастардарын бирииһэ диэн бу биэс киһи олорор атах оонньуутугар манна Иннокентий Хабылов Сивцев, Игнат Петрович, Николай Николаевич, Владислав Вилюйскай уонна Женя Гоголева Адамова диэн. Кинилэр ааттарынан улууска күрэхтэһии тэрийдим. Тааванна мас тардыгы тэрийэн турабыт. Убай быраат Бөлүүскэндэр диэн тиэмэҕэ. Тааванна онтон сылтаан оттон биһиги оҕолорбут эмиэ мас тардыгыгар дьарыктананнар улууска уонна республика кыттар буолбуттара. Тааванна Мэҥэ Хаҥаласка бастакы миэстэни Бу оҕолор буолаанаттан билинэллэр, миал кыайыылара хотуларын биллэрэллэр. Ол аата иһин бу Баатаҕа оскуолатыттан бу мас тардыһыытыгар биһиги дьарыктаммыппыт, онтон таххан эрэбит диэннэр өйдөөннөр миэхэ түмүктэрин куруук иһитиннэрэ тураллар. Игорь Предков диэн фестиваль агрошкола ыытылла. Мен үһүккүт кэммэр аҕыс аҕыска кыттыбыппыт Баатаҕа оскуолата. Уонна бу аҕыс сыл устата Баатаҕа оскуолата бастакы миэстэҕэ кэлбитэ. Онтон мен үөлээн бүтүн кэннэ кыттыым суох бүтэйбит Горнайга Маҕараска диэми кылаабыны ыйыалаабытым. Онтон мен ыарыы кэлэн хаалбыта, онтон тохтоон хаалбыттара уонна аны күһүн бу агрошколалар күрэхтиибитин салгыы тиийдэ. Эҕэлэр Петр Гаврильевич диэн билигин агрошколалар союзтарын председателэ билигин Москваҕа диэн кэлбэтэ, Москваҕа диэн ааттайаабыта. Уонна бастакыны тэрийбитиннэр ото Прокопий Прокопьевич Урожай фестивалыта бастаан күрэхтэһиини. Ол кэнниттэн агрошколалар Жирков Николай Семенович диэн иккиэн кыттыһаннар Бу күрэхтэһиини ыланнар билигин республика үгүс улахан күрэхтэһиитэ фестиваля буолан сылдьар. Туран эбиэттэн бэйэм киэн туттабын. Улаат диэн үлэм сөптөөх хайысханы ылан айаннаан иһэр эбит диэн түмүк оҥостуохтаах буолар. Таабын бүгүн түмүгүн билии көрүбүн холобура мен Кубарына көрөр дьаат Кубага диэн Куба Кубога диэн кыл күрэхтэһии ыыттылар. Таано Батаҕан нэһилиэгиттэн кыттар былырыын призовой үс иһэр киирбиттэрэ, буолбуттара. Быйыл оттон финалга киирэн киирбэтилэр даҕаны икки уол Неперемеков Петя Хабылык Хабылыгар уонна Ойбонтун улаатыгар рекорд оҥорон икки бирииһи ылбыт сурахтааҕа. Куракова Уонна Константина Ваня диэн эмиэ бэйэм үөрөппүт уолум, ол хайыһардыыр, билигин республика диэн үһүс миэстэ буолбута, ветеринарнай культура. Уонна бу били мээчигэ корзина быраты уонна таба тартыр маһынан быраты эмиэ бастаабыта. Онон дьэ түмүк өбүгэ оонньуутан дьарыктаммыт түмүгү миниһэн эмиэ бэйэбэр хайда эрэ сөптөөх хамсааһын ылан түмүк баар буолла диэн токуйдуубут. Итини таһынан оттон саамай улахан сүрэхпин эппин Манчаарыс Батыйа үс Манчаарыга кытынныбыт. Бастыга Манчаарыга бу Чурапчыга буолбут тохсус спартакиадаҕа бу оскуола оҕолоро, оҕолоро олор кыттыбыттара. Табы холобура Пелемяков Елена Нарт Северники кыттыбыта. Кини оскуола үллээйин улахан улахан опыта тоҕохто буолбара кытыннахпыт. Женя Атаман үлэ киирбитэ. Игорь Северники кыттыбыта. Артем Улана уолаттарга договоря Бу бары улууска бастааннар ол улус диэн көмүскэ бардахтар. Таҕантан бу үөһэ мүнүүтэни турар. Үөһэ бүлүү кыттыбыт оҕолорбут тураллар. Женяга Милена оскуола оонньуулара Ян Вияра Готовцева договоря кыттыбыта. Чекиттик уонна бу сборная команда диэн Уонна дьэ бу бүтэйгэ диэн Мен үөрүйэхпиттэн ыла тренер буолуохпуттан ыла наат мотор күрэхтэһиитэ кирдэнэ киирэбин. Оҕо төһөннөн элбэхтик күрэхтэһэр даҕаны оччону кини сайдан иһэр уонна кыаҕыран иһэр уонна бэйэтин кыаҕын билинэр өссө алгы дьарыктанар условия баар буолар. Ол иһин бу күн оҕолор ити күрэхтэһиилэртэн үстэ киирэр Даҕантан биирдэ иккис буолбут, биирдэ үс буолбут, биирдэ төрдүс буолбут. Өйдүүбүнэ. Даҕаны да биирдиилээн көрүҥҥэ оҕолор миэстэлэһэллэр. Да бу күн оҕолорун былырыын күрэхтэһиинэ спортзалга ыйанан турар оҕолор көрдөрүүлэрэ Хаанханы уолуктаах көһөрбөтүм. Ити онон уонна Потому былырыыҥҥа сертификаппыт турар, былырыын ылбыппыт, үһүн буолбуттара. Табы манан биһиги оскуолаларыгар хабылы хамыска ыллыбыт бухаччытынан уонна бохсуу быраарганан антык туох улахан баннер ылбыппыт. Ол залга турар ынырҕах баар, оҕолор оонньууллар, көтүлүүллэр. Онон ити бухаччытын олго ол таҥас сабытынан хаала-хаалар диэн инбэтээр быһыытынан туруон Онон запастаммыт оннук ыллыбыт. Онно да билигин оҕолор онон үөрэнэн дьарыктанан Таатиите уонна оттон били тоҕус түүр оонньуу көрүҥэ кытта диэппит. Онно бу казахтар Алтайдар оонньууларыгар оҕолор кыттыбыттара. Биэс асык диэн оҕолор бэһис алтыс буолбуттара быһыылаах, хаамыскаҕа дьүтүгэр. Ол инвентарь инде бар. Киирдик. Онтон дьэ остуол оонньуутугар диэн арыйым. Остуол оонньуутугар бу Андрей Иванович Донецкай диэн учуутала. Далырга үөрэнээччи. Билэр киһим, бу миэхэ бу Дүпсээ кэлэн бу курсовойдун Николай Саввич Степанов. Быйыл бу аҕай хурдаататтан орто дойдуттан барда буолла. Аҕа уончата боппута буолла. Таҕата бу Андрей Иванович буоланнар Дүпсээ кэлэннэр семинар биэрэллэр, курс биэрэллэр курсуттарга. Только хас сылаан өйдөбөппүн бөрдөҕө олус. Республиканскай манна ата эмиэ кэлбитэ. Онон Андрей Иванович кэлэн онно барытын кэпсээн барбыта. Оннуттан Мин үөрэммит иэстээх ортоһана быһыла, онон мин остуол ойуутун аан бастаан манна хаҥалаабытым. Любой ойуутун киллэрбитим, ол биэрдэ былыр мээнэ оонньоон тоҕо ким ханна халарынан диир курдук. Онтон ити кэнники Дамаастартан үүнэн таҕыстылар, иҥнээтилэр быһыылаах. Оҕурдугуттан бу оҕолор билин республика тиийдин көтүппэккэ кытта сатыыбыт. Остуол ойуутун олору бүтэһик Биэрэстэ республика оҕолор кэллэрин турар. Бу манна Вероника Устинская диэн кыыс алтыс буолбута. Кыргыттарга. Онно Антон Татаринов диэн кыра уолаттар үһүс буолбута. Онон син оттон оҕо ону батыһан таххан иһэр. Бу иннинээҕи оҕолортон үстэ оонньооччулар элбэхтэр. Биэс-алта киһи тиийэн аахпыт, Родион турар, Елена турар, Ян турар. Итинник гынан аахтахпына примерно уонна бу Юля турар Сыроватская билигин Надежда Николаевна дьарыкка диэбит кэлиҥҥэ. Уонна бу худьян бу кыттыгар буолбут, онно бу хааскатын кыттыта. Онон дьэ эрэнэбин оттон бу Баар эһиил тухаан бу онтон эһиил нормативы толоруо диэн. Киниттэн бары эһэкте көрүҥэ барытын хатыыр буолар. Дьарыктан наада кини толоруон сөп. Ити туһан онтон оста оонньуутун Эми бэйэм маннык мунугура элбээх дьарыктыыбын, холобура наарталатабын, ыстаннарабын, биирдэ гынан үлэлиибин онон. Остуол оонньуута постоянно дьарыктаабаппын. Дьарык кэнниттэн 15 сүүрбэ мүнүүтэ хайаан да оонньотобун. Онон дьэ биирдэ курдук Үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Бу буоллаҕына Владимир Георгиевич Дмитриев күрэхтэһиитин аҕыйах хаартыската баар. Уонна айхыы буолбут күрэхтэһии. Манна бу үөһээ бүлүүлэр бу тамыйалаан кэлэн турар, бу булаах хоту үтүөрүгүн. Бу манна элбэх маастардар кэлэн оонньуур күрэхтэһиилэрэ. Онон бу эмиэ оҕоҕо стимул биэрэр, биллэн турар кыайбыт оҕо салгыы дьарыктанан үстүк күүскэ оонньуон баҕарар буолла. Таҕыл биир улахан көрдөрүүтүнэн ситиһиинэн бу съезкэ делегат быһыытынан киирэ улуус алтан талан Сергей сөптөөх киһи барда диэннэриттэн киллэрбиттэрэ буолуо ол выставка быһыйда. Онтон выставкалар дьаха элбэх атын хоту улууста куорат иһинээҕилэр илин эҥэрдэр бу бары кэлиннэр выставкабын көрөннөр холобура мен Дискэлээхпин, ол дискэбин көрдөрөбүн, онно ыланнар ылбыттара уонна бу хайа паапка манна хайа паапка иһэр баара. Бу буолла бу этэр паапка пандемия кэмигэр мин үлэлээбит отчуотум. Бу икки паапка. Ыарыы кэмигэр. Онлайн күрэхтии оҕолор табын онно барыта кыттабыт. Тутум эргиир быйыл буолла. Ол онно мен кытынныбыт. Күнгүт холобура Вероника төрдөн биирдэн диэн төрдүс миэстэ буолуо республикаҕа. Түөрт масаанньыктарга кыттыыппыт. Киити гынан оттон туох балаһыанньа кэлэр даҕаны оҕолор барын оннук көрүҥнэрэ кытыннара сатыыр. Ол оччоҕуна оҕобут сайдар диэххэ наада. Ол оттон уже бэйэтин билинэр буолар. Эти съезд гына, онтон бу табастаан гына диэн. Бу буоллаҕына Чэбдик диэн ааттаах аҕыйах кэмҥэ нэһилиэнньэ саастаах сүүсэлэрин дьарыктыыр. Скандинавия хаамыы диэн дьэ бу хааската көрбүккүт буолуо. Уонна зал иһигэр бу сүһүөхтэригэр үлэлэр хайдах быһыылаахтар театран ыырытын уһуктунуохтан диэн аҕа. Бу үлэлии тиийбит, онтон уопсайынан культура биһиннээх күүстээх ырыа-тойук үҥкүү. Онно бараҕаахпыт. Мен холобура түөттэн ыҥырабын буолар кинилэри. Бэйэм буолла киһи оҕолорбун дьарыктыыр. Хайдах да киһи кинилэри ыҥырар кыаҕым суох. Ону кинилэр кулууп диэки бараҕааммын. Чэ, ыһыдьыаххыт диэн баран ыытылаар. Оттон билигин бэйэлэр самостоятельно хаамаллар итинник кэргэним Людмила мен бэйэлэрэ хаамаллар сарсыарда аайы баран балтараа чаас биир чаас симмит хаамаллар. Этиинде уонна буолла бу кыдьаастар спартакиадаларыгар Баатаҕай нэһилиэгэ эмиэ мөлтөх оҕолорто кытта. Таҕыл көрдөрүүтэ бу аҕыйах танаат бастакы икки үчүгэй миэстэ сылдьааччы онно хамаанда биһимэрдээччи мен буоллум. Ол иһин бу туруорабын. Таажа бу спорт маастардары уонна физкультура учууталлара диэн истим. Баата бу көрдөрүү барыта дьарыктана-дьарыктана бараннар бу биһи оҕолорбут, мин оҕолорум маннык көрдөрүүлээх, маннык ситиһиилээх улахан спортсменнар бааллар диэн хаартыскалар. Эн көрөн билэтии дьоҥҥо Таба буолаа физкультура учууталлара олороллор. Бииртэн тахсыбат дьон. Онон те бу спорт маастардара физкультура учууталлара диэн аата. Көрдүүрүнэн кулугуна үлэ хайтан буолла систиэмэлээх үөрэхтээх туһунан республикаҕа таххыбыта бу. Республика биһирээбитэ. Да уонна бу республика устааба баар, Кэскил диэн ааттаах спортивнай кулууптар устааптара. Онон ол сүнньүнэн үлэлээбитэ. Да бу да бу кулууптан мин үлэлиирим саҕана оскуолаларга барылары эрдэ сатаабытым. Элбэх оҕолоохтоох оскуолаҕа туһалаах, аҕыйах оҕолоох оскуола олох туһалаах. Оскуоланы холобура үс кулуупка эбэтэр икки кулуупка араара эбэтэр түөрт кулуупка. Ол оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта күрэхтэһэллэр уонна бары тэбис тэҥ хайдан тахаллар. Бэйэ холобура күрэхтэһии ыытар буоллахпытына, онус кылаас, биирис кылаас, тохсус кылаас диибит. Эй, да оҕом ийи кыайар дииллэр холобура. Уонна ол оҕо кэнниэр хаалан хаалар икки соҕо. Ол оҕолору үс аҥы арааран истэххинэ үһүөн тэбис тэҥ күрэхтэһэллэр. Ол иһин кулуубунай систиэмэ ити оҕо эт-хаан өттүн онон туһалаах диэммин дакаастаабытым уонна билигин бу бэйэм оскуолабар Баатаҕа оскуолата быйылгыттан ыла кулуубунай систиэмэни киллэрдилэр, күрэхтэһиилэр уонна араас мероприятиелар манан барар. Манан баар итириэйи кыахтын сөп оттон үйэ хайалаабыттар Да, дальше мен бу биир сыл лааҕыр аҕайбытым. Бу лааҕыр мен киһиэккэ көрөҕүтүн сөп онон ити устакка курдук ярым Бу кэлин биир эмиэ сааспын туоларбар бу оҕолорум я фотоаппарат бэлэхтээбиттэр. Ол эмиэ кэнники кэмҥэ наар Семенов хаартыска мэлбэх баайы. Ол өттүгэр буола Семереҥ ингэн улуус черно-белай бүлүөккэлээх киэһэ аайы дьэ хараҥаҕа эмтээ-эмтээ түһэр да түһэр бэчээттэ да бэчээттээ буолар этим билигин буоллаҕына оннук курдук. Этиитик онон уонна бу кубок буоллаҕына ити билигин кэпсээн аһардым агрошкола ылан күрэхтэһии кэһэтиллэр үбүгэ оонньуур аан бастаан улууска хаалаабыта 2008 сыллаахтан хаалаабыта. Таолонна этого хасыта аҕыс тао онно хаалыгар аҕа уунна кэлбитэ чаран кэлбитэ чаран Таолар кэлэн күрэхтэһэллэр бу аҕыс сыл устата Республика Баатаҕа оскуолата бастакы миэстэҕэ. Ол кулууптар олороллор. Тыыннаах туруолар Биһигиттэн иккис миэстэ постоянно сылдьарда Тулуна орто оскуола. Раиса Николаевна. Биир очконан хаалбыта эһэтгэ. Кыайар буолла диэбитин да бииринэн кыайар. Бэйэ-бэйэбитин конкуренциялаан иһэллэр. Бу хамсаныынан оҕолорго Бүгүн хамсаныы диэн оҕоҕо элбэҕи биэрэр. Өссө мастер-класс көрдөсөр. Бу буоллаҕына быйыгар школаларга хайа оскуолаҕа буолар даҕаны кинилэр маннык зорунаах хаһыат таһаараллар. Холобура Маҕарас кэнникин дьон оҥостутаа быйар оскуола кинэ барыта баар. Эбии курдук оттон бу турар буоллаҕына 2015 сыллаах Николай Николаевич Юрьев Юркай киһи үрахтыйда буолбута. Зал иһигэр. Онно Баатаҕай филиала бастакы миэстэм улууска. Евкалитика, сүүрүүгэ. Онно тириэньэрдэр бука бары соһуйбуттара, сэрэйбит хаһаа санаалар. Кэтиир да онон бу мин улахан туохтаах бу кыттыбыт оҕолорум бутураллар. Онтон бу тугуй? Бу уола күн оҕолорун диэн турар. Ибилиин кэпсээн аһарбын. Онно кыттыбыт оҕолор бурган ол казахтар оонньууларыгар кыттыбыт тоҕус түүр оонньууларыгар кыттыбыт оҕолорум бу бутураллар. Бу буоллаҕына былырыыҥҥы уонна быйылгы НБК кыттыылаахтара. Туох иэнэ семейнэ ситиилэр бу бу иэнэ турар үөрэ тиийдэрин кэргэним кэргэннэми анаан көрбүт. Семейнэй хатыстар бу тураллар олорбут биһиги дьиэ кэргэҥҥэ болдунар иннэ турал оннун бэйэбит. ситиһиилэрбит, онон нэһилиэк билитэ республика киэнэ мин саамай улахан ситиһиим диэн бу турар көмүс бэйэ 2 тыһыынча уһааттаах туппутум куоракка тиийэн иннин лауреат буолбутум. Онтон быйыл 21 сыллаахха бу эмиэ Михаил Михайлович туттарбыта быйыл. Билигин аайы эдэрдии кэлэр буола проводил спорта здоровый образ жизни диэн төрүтүнэн аргылаабын, аралтаабын. Онтон баар оҕом биэрбитэ буолар. Уонна бу кэкэминаа бу биэн сыла Өлкөн Дархан бэлиэтэ. Манна тиийэн куорталаан баран былырыын күһүн уже куорталаан бүппүппүт. Биир булан бу Александр Николаевич кинилэр биир түмэннэр биир көмүс чаһыларын ылан турабын. Итичээһин бэйэбин онно-манна дьиэттэн көтөттүн ааттаттым быһыылаах. Ити бу буолааннартан эмээхин ол билигин оҕурсута маннык буолла. Бу кини битэмииннэрэ диэн. Мин эбээм битэмииннээх астара диэн бу оҕолор тэсиэннэр игиннэр хааскалара уонна бу бэйэбит дьиэ таһынааҕы сибэккилэр бу туран маннык улахан сибэккини үүннэрэллэр. Маннык дьэдьэн үүннэрэн аһаталлар, бу бэйэбит суох. Табы мэҕэн наар мэҕэн Күнүгү умсулҕаннаах дьарыктара бу бааллар кини коллекциялар иһит хомос оннук маннык диэн бэйэлэрин инник гыналлара бэйэлэрин интириэһинэй буолар. Аан бастаан Өбүгэ оонньуутугар хас сылаанаттыбытай? 205 сыллаахха. Кыттыыппыт онно бу билигин Михаил Михайлович урут буоллаҕына Миша диэн буоллаҕына. Уонна Семенов Баша икки уола дьэмэ Хатаска бастакы боруобаларын ыыппыт. Ону ол туһунан кыратык кэпсиэҕэ бэйэтэ. Бэйэтэ икки көрүҥҥэ миэстэлэспит буолуохтаах, били Ди Тавонаттан үөрэнээччи акробатикаҕа улуус чөмпүйүөнэ. Онно туох Аа уонна иһигэ тардыныыга эмиэ улуус чөмпүйүөнэ. Ити буоллаҕына Майаҕа суона Чараҥкаргар хаан элбэх кутулла диэбит. Ол онно буолла. Анатолий Андреевич Никифоров суотталаан главный судьялар секретарьдар күрэхтэһиилээбитэ. Кэнэн Михаил Иванович тыллар үйэхэ. Үтүө бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтар ыалдьыттара. Туран манна дьарыктаммыппыттан аҕалык Онус кылааска диэри улаханнык спорт тиэмэһэ гыламма күрэхтэһиилээн улаханнык оҕор кыттыбат этим. 15 кылааска хамаара манна перекидка оҥордо. Дьарыктыы дьарыктыы перекидка буолара мен билбэппин. Истибэтэхпин дуо? Оччолорго домашний телефон иһин. Баҕар сол бириэмэҕэ эрийбитэ буолар. Уолаттарым бары дьэ бэлэмнэммиттэр, оскуола дьиэ мустубуттар. Бэйэбит талкыыбыт дуо? Бары тэм уолаттар эбит, ол иһин перекидка ыытта. Мин туран өрөбүл күн буолан баанньыктан иһиннээн дьиэбэр киирэммин сынньана уола таппынара киһим эрэ ханна бааргын диэн кыыһыра мөҕүөҕэ. Айабыт тестибэтэх, төрөппүт тестибэтэх, мин тестибэтэхпин дьэ сүүрүүнэн буруолаабытынан дьиэбит курдук баанньыктан киирээхтэҕинэ дьэ ойуу буолла. Оннук курдук күрэхтээн отбору ааһаммын оттон ол улууска барар чиэскэ тиксибитим. Улууска курдук буолбатаҕа бырааттар. Үргүччү республикаҕа барыппыт, мен президентскэй елкаҕа баран бараммын үргүччү анаатах Василий Одноклассникпына Николай Адамович кэлэн автобуспуттан тутан ылан под конвоем ылан барбыттара Хатаска. Аталбыт курдук күрэхтэһэн онно тутун эргииригэр үһүс буолбутум. Онно бэйэтэ күрэхтэһэр үөрүйэх оһохтонор, илбитээри оһохтонор, магнезията оһох киирэммит миэлна, миэлы үтөрдүгү Семен Иванович билэр буолар. Миэлы үттүрүтэн баран салапааҥҥа уктаһылыбыт, посолочно салапааҥҥа. Аны илиибитин саттар дьэһин тутуо диэһин ылыппыһылаахханта. Биэс эргии кэлиттэн барда, ньаҕара бадараан курдук былааллар, алтыйа дьаабы. Иван Адамович ыһыыр. Ол кэлдэ сылайа охсунда, туох хайдыба. Мөмөр тээсилден, эргий-дэргий, илиим туппа барда бадараан халтырыйа хайдыр. Төннүк кыламы ситиһиилэ үһүс миэстэ буоллубут. Тутумҥа аска киирбитим буолар, түөртэн курдуктар киирбитим буолар. Тоҕо бэйэни билиһиннэрии икки көрүҥү миэстэлэстэринэттэ ол гынан биирэ спорт бата биирэ тыл өттүнээти. Таһаҕанан иҥэрэн иккис миэстэ буолбуппут. Отон хас бэһис син миэстэ буола кэлбиппит буолар өйдөөбөппүт. Онтон манна 11 кылааска дьиэтэн аһарбытын курдук 11 кылааска основной күрэхтэрин хас биирдии көрүҥҥэ күрэхтэһэр этибит. Оҕо да тиийбэт курдук барытыгар биһи барар этибит. Саҥа уолу, сүүрүү буоллун, мээчик буоллун барытыгар. Ситиһиилээхтик кыттар этибит, сороҕор просто по школе биэрэр комплекснай диэҥҥэ хаалымаары илдьэ бараллар эбит. Этэн аһарбытым курдук акробатикаҕа физкультура олимпиадатыгар бастыһыдьыбытым уонна тоҕо физическая подготовка диэн баар. Угунан ыыталлар да онно киирэн билэ тардыныыга бастаабытым уонна уопсайга үһүс миэстэ буолуохтааҕар футбол диэн сатаабакка бириэмэнэн бастыгынан биирдии гынан бүтүм аны змейкалаан баран биирдии гынан бастыгынан кэлэн бараммын ол сыта буолаттар бааллар футболист Бу турар боруоданы маайа дьон массыына да барбыт. 5 миэтэрэ турар боруода буолла. Красиво кыайаары гыммыппын туһаттан турар. Атаҕым төбөтө ол маайа маайа деппитим тоҕо. Уонна ровно девятканан сырылыырыгы ааҕым иилэ. Онон кыһыйан турардаахпын үһүс миэстэ уонна кыһылаахтык буолбута. Онно уопсайга бэһис миэстэ буолбутум, ол очко тэбилиитигэр. Онтон мас тардыһыытын эмиэ Николай Адамович бэйэтэ дэгиттэр. Мас тардыһыытын эмиэ дьарыктаан. Аайа бириэмэҕэ Москвы мас тардыһыылар икки нэдиэлэ иһигэр дьарыктаан илдьэ барбыта. Ол иннинэ хаһан да мас тардыспатах киһи. Ону Уйбаан Степановичтаах Москвы иккис үһүс курдук Семен Уйбаан Москвы аан Москвы тардыһыыбын тардыспыт эбиппин гимназияҕа. Онно дьэ два один ыгылаах хаһылаах киисигэ кыаттаран хаалбытым. Уопсайга төрдүс буолбутум. Аан бастакы бастакы саҕалыгар илии кэйбит Икки икки кэйбит эбит. Уйбаан Самановтаах киирэннэр дьэ Петр Переваловтыы киирэннэр дьэ ата кэбит уолатта кэлин дьэ. Ону оскуоланы бүтэрээри дьэ бу истэн хомойбуттара. Аны дьэ биһи астыныы баҕа главный тренердэр дьэ бу кэлэннэр биһигини интириэһиргээннэр дьэ күүс уох ыланнар икки уолбут симиэстэлэспиттэрэ, икки сүүс буолбуттара. Тобии буолбут маастар буолбута ол кэнниттэн аан бастакы тардыһыы кэнниттэн Ходоев Алик эмиэ миин кытары тэбис-тэҥҥэ хааллаабыта мас тардыһа. Икки нэдиэлэ дьарыктанан баран онтон күүс уох ылан бу Уйбаан Степанович таахтаҕына күүс уох биэрбиттэрэ ол онтон күрэхтэһиигэ илдьэ сылдьаннар республика айан барар буолбуттар холобура кыттаммыт Альберт Готовцев холобура билигин маастар буолалаахтара диэн. Тугу нэһилиэкпит киэниттэн кэпсээтэххэ элбэх. Основном это комплексно спартакиада түмүгүнэн кубоктары туттартыыллар улууспутугар. Онон бу үксэ барыта ветераннар киэнэ летний спартакиада уонна уопсай сыл түмүгүнэн комплексно спартакиада түмүгүнэн Бу пандемия иннинэ 2019 19 сылга ыытыллыбыт Тихон Егорович Готовцев биир дойдулаахпыт аатынан Баатай нэһилиэгэ хаһан да миэстэтигэр тиийбэт этэ. Онон легионердардаах да буолларбыт бу сылга республиканскай күрэххэ Баатай сүүмэрдэммит хамаанда үһүс миэстэ буолбута. Онон толук кубога эмиэ манна баар. Исторический момент курдук, тоҕо диэтэр бу иннинэ билин курдук хаһан да Баатаҕай хамаандата үсүһүгэр олорботоҕо. Уус Алдантарыгар олороллор этэ, билигин туран бастыырбытын манна үһүс буолбут. Онтон бу кубоктар уопсай нэһилиэк үлэтинэн бу Николай Адамович син биир ииппит такайбыт үлэтиттэн таххар, тоҕо диэтэр комплекснай спартакиадаҕа дьэ дьон даҕаны көстүбэт, дьон көрдүһүтааттан оннуттан биир баҕа санаата, дьарыктаахпын диир киһи барар, спорду сатыыр киһи барар. Ол Николай Адамович манна биһиэхэ эрдэттэн үөрэппитэ. Бу манна баар дьоннор үксүлэрэ бары Николай Адамовичка үөрэммит оҕолор Кубок НВК диэҥҥэ ветераннар игин диэн бааллар даҕаны кинини оҕолообут оҕолоро буолаллар. Оттон ити кини баазаны биэрэр, биһиэн транспортынан дьарыктанан да бу нэһилиэк ситиһиилэрэ бутун, хорохторо бутуктаахтар дии. Ол оттон тугу диэхпин баарбын диэн, Николай Адамович оскуола каттан иитиитэ бары көрүгү барытын куруук дьарыктыыр. Били өбүгэ оонньуутун биир тугу хайысханы булуон иннинэ Онно студенныы киирэн баран киэн туттубутум, астыммытым диэн этиэххэ наада. Атын улуус оҕолоро, нэһилиэк оҕолоро биирдии кини көрүҥэ сатаан баран билэллэр. Ким эрэ мээчигэ сатыыр, ким эрэ тустар, ким эрэ бастар диэн. Мин туран олор физкультура уруогар киирэн бараммын барытын сатыырбыттан сорох оҕолор тугу да сатаабаттарыттан көрөммүт Отделение Николай Адамович үөрэҕэ тонносуйан олоххо даҕаны туохха да барытыгар наадалаах, туһалаах буолар эбит диэммин онно анаабыт. Онон махтанан тураммын Николай Адамовичка махталбын тиэрдиэбин, оннуттан салгыы выставканы кэпсииргэ. Салгыы Табы болоона Чурапчы уонна Министерство образования Чурапчы института дуйар. Уонна Министерство образования икки ол үс топурахтыы үөрэнээччи уонна учуутал Таа уонна кыттаммыт бу биир сыл бастаабыппыт, икки сылбытыгар араа эмиэ бастаппатылар буолан икки сыл оҥорбуттар. Куруук бастыҥ диэн. Эмиэ араамыш Эмиэ сертификатка барды ыла кэлбит диэннэр. Эмиэ диилэр, кылааска хаҥаралар. Ото бу онно кыттыбыт оҕолорбут тураллар, уонна кубоктарбыт тураллар. Оннотон ата оонньуутугар Бэйдиҥэни кытта, Андрейы кытта эбиһиги куруук конкуренция буолан турдаҕа. Урукку өттүгэр билигин даҕаны. Ол онно биир сыл ата оонньуутун ылан турабын. Кубогум баар, бастаабытым. Онно Андрей хаҥарбатаҕа, онтон иккис күрэхтэһии берді. Арий кыратык балыйаннар ылан барбыта. Ата сөп балыйаннар туга таани диye. Атын буозар соҕотун атын буозар киллэрэн аспите. Мен оны быраатса аатаабытын кыйбатаан бити Николай Николаевич баара Билигин баарга оһоқуларыгар баран симе ааспыта кэпсии буолар. Онон итии да курдук син көрүҥэ барытыгар Үөрэтэр кэмҥэ оҕолор уговорытык кыттаннар результаттаахтар. Онтуойдары буоллаҕына бу аҕыйах оҕо кэлэр остуолга сорох аҕатара аҕалбатах. Сүүстүү мэтээллээх оҕолор бааллар, сүүстэн тахсыы мэтээллэр ылбыт оҕолор бааллар. Аны тоҕо мэтээллэччи даҕаны диэн. Оҕо оскуолаҕа сырыттаҕына результаттаах буоллаҕына, хойут бэйэтин оҕону аһаанан дьоҥҥо кэпсиэн-ипсиэ, манна оскуола оҕо сылдьан маннык күрэхтэһэ маннык миэстэлэспитим диэн кэпсииригэр да үчүгэй. Билиҥҥи оҕолоруттан мэтээллэрин ааҕалларына, мэтээллээх тыл диэччилэр күрэхтэһии өссө сразу мэтээллээх уол олох барбах курдук хаҥарыллар. Онон итинити оҕолорун кыайыылара-хотуулара быһыта барыта. Ыксаталар, онон да кэпсээн бүттүэтилэр. Билигин буолаатын букубарыгытын ити дьиитинэ залга. Онон бу билигин онон дьарыктын дьэр оннуттан бу Игорь Предков улуус киинигэр кытынна. Оннуттан айыларга миэстэлэстибит Чугас көрүҥмүт. Миэстэтэ суох, киэнэ билиннэ. Сэттис буолбута. Улууска хас оҕо кыттыбыт эбитэ буолла, кыттыбыт, сырдаах кыттыбыт эҥин оскуолалар, син үксүлэр аҕыйах оскуола кыттыбыта буолла. Так, онон бу билигин оттон күүскэ дьарыктанар дьэр билигин туохха дьэ, ОПП курдук штанга оннук маннык тимир бэйэбит күүспүтүн атахпытын, сиспитин, быччыҥмытын хачайдыыбыт. Уонна ити бу турар инбэндээрдэргэ онно кыратык үлэлиибит. Постоянно уота онон хабылыга 100% түһэрэр илиитин көрсүө. Хаамыската да боростуойунан оонньуур, тоҥсуурга билигин үлэлии сатыыбыт. Улаатан хаалбыт. Табы Кирилл Сивцевте. Хэттис класс. Тедуан йоготохта. Умса көрөн баран. Оден көрүйдэ. Так, туохха эмиэ өбүгөнү кытынныбыт, кытынна аттан кини дьиҥнэн ахсыстан үһэ кыттыахтаахтар, ахсыс тохсусонус класс диye курдук, оны кини хэттис класстан кытынна. Таванна бу гутуоҕа киирэммит кыттыбыппыт, туттарбыппыт, оннуттан сүнньүнэн золотоҕа хаайбыта барыта. Онон да кыахтаах ол. Инникитин оттон дьарыктаннахпытына, таванна онлайн күрэххэ тутум эргиги быйыл кыттыбыппыт. Хас буолуо этэ? Өйдөөбөт Дьэ иккис буолбутум диир. Бу Александр Лугинов диэн. Тоҕо маннык таҥнан турара буолуой? Тоҕо киниэхэ маннык таҥастаҕай? Судья буолбатах бэйэни билиһиннэрээри турар бу. Саамай биир ыарахан көрүҥ. Та биһиги физруктар оҕону дьарыктыыр буоллахпытына, оҕо бэйэтин саҥаран-иҥэрэн, бэйэтин маннык билиһиннэрэн, талаанын аһар, ыллыыр, оннук маннык симилити Игорь Пилетпи күрэхтэһии баар дии бэйэни билиһиннэриини. Ол онно эмиэ биһиги үлэлиэхтээхпит. Ону, ону билигин эһиэхэ көрдөрүөҕэ. Та уонна бэйэтэ эмиэ быйылгы күрэхтэһиигэ тохсус кылааска төрдүс буолбута Игорь Пилетка. Маны түмүк уопсай түмүккэ. Онон син эмиэ туохтаах амалаах турар. Айтал Амаатап диэн. Сире қара үчүгэй баабатта. Табо билигин самостоятельно бэйэтин наһаа дьарыктанар, бэйэтэ үлэлии сатыыр, онон аҕыйах сылынан айталаманар диэн хайа көрүҥҥэ истиэхпит. Уонна тутум эргиргэ быйыл республикине күрэхтэстэ. Онлайн киинигэр. Онно хаста эргийбит этэ? Төрдөн аҕаста эргийбит үһү. Тағы Гриша диэн маан курдук умна ааспыт хайаабыт хара таҥастаах турар. Не? Умнубут үһү. Та бу олох ыйаана биллибэт ол. Уйбаан Степановичка нааммын бу киһиэхэ ыйааһын оҥоторооччу мас тардыһыты. 25 киилэ аҕал диир. Ити киһи отуттан саҕалыыр буолла. Мин 25-кэ түһэттэрэбин. Кыра уоллаахпын тардыһан наһаа баҕарар диэн. Онон син биир онно сылдьар бу. Таабы киһиттэн билиэн бэйэтин талаанын көрдөрүөҕэ манна. Эһи күлэҕэ гынан баран эһи хатаабаккыт ону. Эпте. Эбэлэннэн сүттүк. Куһаҕаны оҥорон киһини күллэригит. Так, бу Антон Татаринов диэн. Төрдүс кылаас үөрэнээччитэ. Быйыл улахан көрдөрүүтэ диэн республика первенстве школьников остуол оонньуутугар үһүс миэстэлээх. Улахан оонньооччу турар бу. Тук эһиил мэлийэрбит буолуо, тоҥсуйбутун сүрдүү өрүттэхпитинэ эрэ эһиил киирсэбит. Эһиилгитэ ол тоҥсуйуо бата. Аха. Антон аны билэр, онон дьиэтэр үлэлэтэрэ буола, үлэлиирэ буола, таваны эдьиийэ дьаһайар, мына тренер эдьиийэ бар. Ол кини бэлэмниир буолан багыйыты республика атахха сылдьар. Онтон эдьиийдэр ол онлайҥа олорон эрэн мин дьарыктаабаппын буолла. Онно дьарыктамма киһи элбэҕэ. Онон таба Антоҥҥаттан инникитин ол билигин аттан эмэ хайра көрүҥҥэ бэйэтин көрдөрүө аата. А, бу ким этэ? Та Вероника Рушницкая Та бу эдьиийдэрэ бары оскуоланы бүтэрэн бардылар, остуол оонньуутугар, күүстээх оонньооччулар. Бу кинини холбуйа хаалбыт киһи. Хабылыгын биэстээҕин, сэттэлээҕин, сэттэлээх хаамысканы, биэстээх хаамысканы барытын тоҥсуйан үчүгэйдик оонньуур түөртээххэ, билигин түөртээххэ үлэлиир түөртээх тоҥсууру холобур сэттэлээх хаамыска түөртээҕинэн барар. Онон аны дьиэтигэр үчүгэйдик дьарыктаннаҕына, дьиэтигэр дьарыктаммат чиэһини. Оннук этэ. Ыһыы диэтэ. Даде дьарыкка эрэ кэллэ. Мин буоллаҕа дьарыкпын алта күн ыытабын. Биир да күн өрөөбөппүн, баскыһыанньа эрэ оонньонобут. Уонна алта күн сугуруччу киэһэтин кэлэммин куруук дьарыктанабыт. Ол онон сылдьар диэххэ. Таабалар быйыл көрдөрүүтэ алтыс миэстэ. Ол мин наһаа куһаҕан диэбэппин, нормальный отон хабылыгар үһүс миэстэ буолбут этэ. Онон ити биирдэ көрүҥүнэн эмиэ таһаардахха, син иннин диэки хамсааһын баар. Табаны билигин эмиэ бэйэтэ түөрт мас оонньуута кыттыбыта, ити онлайн күрэххэ тутум иккигэ кыттыбыта, ититик бэйэтэ эмиэ бэйэтин эт-хаан өттүнэн хайыннара сылдьар киһи. Таба Алена эмиэ Труева диэстим. Алена Ефимова. Таба эмиэ саҥардыы сылдьан рут сылдьан иһэн тохтоон хаалбыта, сүтэн хаалбыта, онтон кыратык мунньан мөҕөтөлөөбүппэр, онтон сөбүлэһэн кэлэн бу эмиэ дьарыктана сылдьар. Билигин эмиэ бэйэтин бу көрүҥнэргэ хамсаныытын бэйэтэ көрдөрүөҕэ. Этии да курдук, билигин отон буолар Александр хаалыаҕа, атыттар тахтыахтара, баҕалысы таххам кырытык онно воскө диэн, быччыҥытын босхо ыытыҥ наһаа кытаатаҥ алыы буолла. Так, бэйэни билиэндэриэҕэ, онус кылаас эт, ванғас бырастык онон тохсуһу бүтэрэргин да буолла. Онус кылаас гимнастта Александр Лугинов. Өбүгэ саҕаттан үөдүйбүт, күүстээхтэр, быһыйдар, сымсалар, көрөлүүр күннэрэ үүммүтүнэн, илистибэт иҥиирдээх, имигэс, кыргыттарга, уолаттарга убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэҕэ нөрүөн нөргүй буолуохтун. Күүс-уох холонор, тулууру күүһүрдэр, эти-сиини хатарар, Өбүгэ оонньуутугар дьүүллүүр сүбэтигэр бэйэбин билиһиннэрэр буоллахха, Быраман ыраах былыргылаах Уус Алдан улууһуттан өлбөт үйэлээх олоҥхолоох дуулаҕа бухатыыр өбүгэлээх Саха сиригэр көҥүл тустууну төрүттээбит Николай Николаевич Тарскай биир дойдулааҕа Баатаҕай нэһилиэгин ыччата буолабын. Бу нэһилиэк Ханайар хайа ортотугар, Килэрийэр киинигэр Лугиновтар дьиэ кэргэн хаардыы халыҥ аймахтаах, тэнийэн-тэлгэнэн олохсуйан олордохторуна, бөҕөскө мөссүөннээх, быһыйга быыбардаах, көнө бөҕө уҥуохтаах, күтүр тыа дьүһүннээх, одун хаан ыйааҕынан уол оҕо дьунааһа киһи киэнэ килбиэннээҕэ, уруйданан-тускуланан Александр Лугинов диэн сүрэхтэнэн күн сирин көрбүтүм. Людмила Семеновна диэн күн күбэй ийэлээх, Петр Александрович диэн аар тойон аҕалаах, Ася диэн эдьиийдээх, Андриан диэн барааттаах, үтүөнү мөкүнү араара, куһаҕаны кытта эйэлэспэт, үтүө сүрэхтээх. Кырдьыга этэр саайбат, хоһуун санаалаах, Баатаҕай орто оскуолатыгар тохсус кылааска үөрэнэбин. Номоххо, кэпсээҥҥэ сылдьар хаан уруу аймахтарбынан аан дойду, бүтүн Россия, Саха сирин чулуулара Уйбаан, Екатерина Белолюбскайдар, Руслан, Уйгулаана Лугиновтар кыайыыларын холобур оҥостон Егор Федорович Габышев аатынан оҕо спортивнай оскуолатыгар Баатаҕайдааҕы филиалыгар Саха төрүт оонньууларыгар бастыҥ тренергэ Николаев Николай Адамовичка удьуорбун утумнаан, үөрэхтээх, үлэһит, кыраҕа кыаммакка көмөлөөх, спорду сэҥээрэр, чөл олоҕу тутуһар, саха уолана буоларга үөрэнэбин, буһа-хата такыйыллабын. Бүгүҥҥү күҥҥэ сытыы киирсиилэри баҕарабын. Ким бэлэмнээх, ол кыайдын, болҕомтоҕо диэн махтанабын. Кирэмэн халлаан анныгар күн сирин көрөн кэлбиппит, Ани дойду иэнигэр айыллан сылдьар эбиппит. Үөскээн төрөөн кэлбиччэ үөрэххэ көтүөххэ, үрүҥ күммүт анныгар үүнүөххэ үрдүөххэ. Үөскээн төрөөн кэлбиччэ үөрэххэ көтүөххэ, үрүҥ күммүт анныгар үүнүөххэ үрдүөххэ. Үтүө буоламмыт, үс күөххэ үксүөххэ, үллэр тыллары гыныр түмэнник түстүөххэ, үөскээн туран кэлбиттэ, үөрүөххэ көтүөххэ, үрүҥ анныгар үүнүөххэ үктүөххэ, үөскээн туран кэлбиттэ, үөрүөххэ көтүөххэ, үрүҥ анныгар үүнүөххэ үктүөххэ. Кэлэн барарга, күнү көрөн аарга, кэмсиммэттии соҕус диэн кэлэммэттии курдук Тутуһан, түүнү быарын кэҥэтэн, Тииттэн сөргө түһүөххэ. Бэйэни билиһиннэрии диэн тиэмэни арыйдыбыт. Ол биллэн турар оттон бэйэтин төрүттэрин уустарын кимтэн киҥнээхтэрин, хантан хааннаахтарын саҥаран уонна талааннарын көрдөрөллөр. Хороолор, хомустууллар, иҥиннилэр, үҥкүүлүүллэр. Кэлиҥ эчэбит, урун батыгыта. Миэ удуранаат. Били тастаҕынан тухта. Таба хором оту үрдүнэн ыстаныы диэн. Маны биир миэрэ оҥостуйда. Маны удуура. Тэйдинне бу хором оту үрдүнэн ыстаныы диэн. Манна оҥорор киһи атаҕын тумсун тутар бурдук иккиэннэрин иккилииннэ уонна ону араарбакка ити үрдүнэн ыстаҥалаан ааһыахтаах. Таабы манна биллэн турар оҕо быччыҥын баран тэҥҥэ үлэлэттэҕинэ ыстанар. Уонна оттон биллэн турар күүһүн түмүөхтээх. Оннук түбэлтэтэ кини бу нөҥүө маҕан ыстаныахтаах. Ити хайа баара көрүҥэ, по-моему, син туһалыы дии саныыбын. Оҕо хан Аны барытын үрдүттэ. Бүгүн рекорд оҥоро буолбут. Хөп буолла да. Кэрэ бары киирдибит эрэн сына. Билигин эһиги үлэлиибит. Аҕа итини. Тэ биир киһи иккини бардаҕына үһү бардаҕына бараарын. Кииритин ситэн ылыахын. Атахха тумсу тутабыт уонна тэҥнэнэн бар бардыбыт. Дьэ бу сорохтор ыстамматтар ити. Таһатааҕа кии бар буолуохтаах Бараатыыр буоллахпыт наһатаан олорбоппут. Ити быччыҥнарын тэҥҥэ үлэлэппэттэр ол иһин. Ыксыыллар. Ыксаама. Ким да иһин ыксаппат. Чүтү бэлэннэнэ баран. Дьэ бу хором оту үрдүнэн ыстаныы диэн хамсаныы. Онон кимиэхэ тутум эргэ киирдибит. Уолаттар анаа кыргыттар баттыы. Уолаттар икки өттүгэр диэбит уҥа уонна хаҥас. Есть да. Ким хатырынан очоҕуна. Бардыбычча. Биэстии алталыы эргийдэ оҥорума. Ким үйэне Түлүк. Таабы үтүлүктээх иэргии диэн. Үтүлүк кэтэр уонна бэгэчэгэттэн тутан баран ыстаныы ойор илиитин уган баран онно эргийэр. Бу эмиэ биир туһунан көрүҥ. Туду мэгиттэн атын. Тати былыргылар бэйэлэрэ сиргэ оҥороллор үһү. Ону мин ити станок курдук туора миискэ да тэриэккэ да курдук ыһа оҥкучах курдук оҥоруммун ити оҕолор оннор гиэллэр. Антон, манна көрейді, сынок бар. Ким кырбаадата? Кирестии китмиде. Кириэс тэбитэ диэн аҥардахха сис туттан баран кылыы. Мана холугар күрэхтэһиигэ баар. Онно күн оҕолоро күрэхтэһиигэ баар бу көрүҥ. Маны илиинэн аардылар, ити мас, кириэс мастарын үктээтилэр иҥин даҕаны уже тохтотоллор. Биир мүнүүтэ бараллар, манна кыра туох күрэхтэһии ыытыллар. Олору да Александр бүттэ ити. Итаатахта аҥаардаттан туталлар уонна олорон баранна туран кэлиэхтаахтар. Инна илиилэрин араарбаттар. Уонна олоро-олоро туруохтаахпыт итиннэ. улахан диэн станокпут. Ол улахан таһаалыбыт, субуруччу бардыбыт. Эмбээн оҥорон. Бары. Биир атахтарын туталлар, кулгаахтарын туталлар уонна төҥкөйөн баран итини ылыахтаахтар эбит. Уонна бурдук халгы баран иһэллэр. Улам-улам бу былыргы оонньуу саас ойбон хайыра хаалар, уута аллара түһэн хаалар, онон дьэ сүөһү ынах төҥкөйөн уулуура улам-улам дириҥээн иһэр. Тараараман көннөр да, таххана көйө көннөрбөкүҥ. Табы икки оҥор сылдьар уолаттар күн оҕолоругар призердэр ойбон улааһыҥҥа республика гения. Иккис үһүс миэстэлээх уолаттар сылдьаллар. Бу плюс ойбон диэн аата. Били минуска барыахпыт биэсэ. Минус диэн этэ икки хаптааны киллэрдим, нигде дүр олорон бараннар ылыахтаахтар. Таба манна биллэн турар оттон атах күүһэ, сис күүһэ барыта көмөлөһөр турар. Ылламман туруоххун наада. Баар олоруоххун сөп. Тэҥнэн барар. Биир, минус биир. Табы көрүҥҥэ мэһэлээҕэр имигэс гибка сиҥин барыта көрүллэр буолуохтаахпыт. Таҕын оттон Быччыҥнарыттан босхо ыытан, Ростиславы гынан үчүгдүк түүрүллүөн наада. Онтон сыыйа аллара түһэн баран моонньуун, уоҕун уһатыахтаах, мунньахтаах барытын толкуйдуур буолар. Өссө хайдах ылан? Кэлэр буолар иннигэ. Ата сирковой представление курдук буолар инни. Кэтиирдик онтон диннек кэтиирдик хамсаныылары бу хамсаныылары оҥорон оҥорон бараммыт табы кулун тардыгы диэн баар. Мана табы билэр көрүҥмүт оҕолор хөннүрүттэн тардыһаллар. Тавана мүһэ быдьаһыта диэн баар. Кылгас маайы тутан мантардыһаллар улаата. Оҕоҕо утарылаһар күүс хайаан да баар буолуохтаах. Бу холобура манна утарылаһар күүс суох ким да утарыласпат. Тутуму бэйэтэ оҥорор, уйгуну бэйэтэ ылыы, кириэһи бэйэтэ тэбэ. Оттон бу кулун тардыһыа кини ыныраа киһитин соһон ылыан наада. Ол онон оҕо эмиэ утарылаһар күүһэ сайдыахтаах диэн. Хайа бэйэтэ куруук оҥоро сылдьар, хайаан били этэргэ дылы улаатааны хатаан охсуһар киһи буолуохтаах диэн. Онон дьэ бу бу манна хамсаныылары оҥорон баран Тимириттэн наартаны наһаа элбэхтик ыстаннарабын оҕолорго. Ону ыстаммыт оҕолортон уолаттар олороллор бу Николай Николаевич, Дмитрий Николаевич, өссө ити Михаил Михайлович. Та ити бүтэһик оскуола бүтэриилэригэр хайыҥы спартакиада холор Дмитрий Николаевич оҕолорго уонна улахан дьоннору 100 метрэ кыайан турар. Оскуоланы бүтэрэр сылыгар. Ити эмиэ, мен, по-моему, оттон улахан дьону кыайыы диэн кыра оскуола оҕотугар улахан дьону кыайыы диэн мен бу улахан дьарыктан кэлэр буолуохтаах. Онно вот Дмитрий Николаевич. Онно кини Диманы ардылаах Таалаттан бу манна табаан ити выставкаҕа холорус бүтэһиккэ хааскалары көрдөрүн икки хотуһаттары кытта иккитэ түспүсүм. Билигин үһүстээн түһүөхпүтүн наада. Мин иккэттибэр. Онно сирэйдэрин тэҥнээн көрөн хотун сөп хайда уларыйаллар да уларыйбаттар да диэн. Таҕана да Дима бу суперфинал Олимпиадаҕа бэлэмнэниибит эмиэ улахан. Киниттэн туох баар дьарыгы барытын баран, холобур сахалыы көрүҥнэргэ барытын үлэлээн, наартан ыстанан, ата оонньоон, туох баар сахалыы көрүҥҥэ барытын дьарыктанан. Акробатика нууччалары кыайыы диэн бу манан дьыала буолбатах. Мин анаабар нууччалары акробатика кыайыы диэн бу, по-моему, саха киһитэ, саха оҕото нууччалары кыайан туохха Майкоп куоракка Всероссийскай олимпиадаҕа физкультура гения киирэн кыттара. Мин анаабар бу биирдэ эмэтэ буолара буолуо дии саныыбын. Ону ити Дима кыттан ааспыта бит эмиэ эмиэ үлэм көрдөрүүтэ, кини бэйэтин эмиэ кыһаллан, дьарыктанан Маннаттан ити мас спорт заллаах диэбит, оннуттан постоянно дьарыкка акробатика үлэлээн, баскетболга үлэлээн, тиийдэ курдук күрэхтэһиилэри баран саха эрин кыайан Россия баран кыттан кэлбитэ. Ити эмиэ тэбиһи бэйэбит оскуолабыт үлэтэ хамнаһа буолла дии. Этиирдэ уонтан киһи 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 кэпсиирэ дьиҥинэн элбэх буолуо. Мастер-класс диэн этэн мантан эһиги тугу ылбыккытын билбэппин гынан баран баҕар биир эмит учуутал оҕолоругар манна хамсаныыны үөрэтэн ити этиллибит наартаҕын ыстаҥалаттаҕына наартаҕыттан биллэн турар киһи скоростнойа хайдар уонна атаҕа күүһэ били мас тардыһааччыта наарталыан сөп диэбит курдук онно кини Физически хайдыыта күүскэ барар диһинибин. Биэнэ былыр наартабыт биэстээх буруһунан оҥоһуллар этэ. Онно элбэх атаҕын манан көҕөрдөйү буолуохтаах кыстын уоллун. Онуттан били маска түһэллэр буолар. Хим бир тэҥ барытын тэҥҥэ барбатта. Ону кэлэн түһэллэр айыкка дииллэр, онно таххаллар, онно симиэ салгыы бара тураллар. Ону уже оннук буолаа, онтон да билиҥҥи үйэҕэ пластиковай турба баар буолан, пластиковай турбаннан оҥорон итинэн дьарыктанабыт. Таантан ити Севернай Монголияны маҕан кыратык ахтан аһарбатаҕым быһыылааҕа. Севернай Монголияттан оҕолор эмиэ көрдөрүүлээхтэр. Бу тоҕо халгыы дьарыктаммата Севернай Монголия Баатаҕайга диэн мин маннык бэйэм түбүҥ оҥосто сылдьабын. Уус Алдан улууһугар Севернай Монголия дьарыктыыр физрук даҕаны тренер да суох. Соччоҕото оскуола улууска кэлэн күрэхтэһиитэ кыаҕа суох. Ол иһин мин тиэмэн тохтотон тохтоппутум оттон инвентарым баарынан баар дьарыктыырын дьарыктыыбын наартаны ыстанарабын. Наартаны абааһы көрбөппүн олох. Холобура миэхэ билигин первый кылаастан дьарыкка сылдьаллар. Ол оҕолор наартаны гына ыстамматтар да күһүн бастаан кэлэллэригэр. Билигин уоннаан наартаны таах бараллар. Э отуттаан наартаны то есть. Сорохтор сүтүүтүн барыахтарын наһаа баҕарар дьоннор эмиэ бааллар. Онон ити Северная Монголия ситиһии диэн оттон Нерюнгрига Маша анна бар. Бар да уһук. Ити хамаанда турарымыт баран республикаҕа күрэхтэһэ дьиэппит. Онно наһаа кэнники буолбатахпыт гынан баран. Та самый үчүгэй көрдүлээх Ян Готовцев сэттис место буолбут республикаҕа. Мин манна үчүгэй диибин. Холобура, тыа киһитин оҕото хотулар көрүҥнэрэ буолар. Биһи көрүҥҥэ буолбатах. Центральный улуустар иннин улаханнык дьарыктамматтар. Ону ити хотугу мунугурия эмиэ элбэҕи оҕо биэрэр. Та уонна Олимпийская надежда Николай Николаевичка холобура дириэктэрдээх олор кэмигэр иккитэ үстэ киирэн кыттыһа дьиэппит. Онно Юргиана Сипсева диэн кыыс наартыстаныытыгар иккис место буолбут республикаҕа. Вася Ганасевскай диэн үс төгүл куобахха үс үс куобахха үһүс буолбута. Та Аял Никитин Намҥа буолбут манча ээ манчаары буолла. Ити северный мунуга күрэхтэһиитигэр партер төрдүс миэстэ буолбут. Бу эмиэ результат диэн. Быка оскуолаҕа сөптө бу. Холобур эмиэ оскуола билэн биһэн икки оҕолоохпун. Ол онтон миэс биһэккэ сүүрбэҕэ оҕо бар. Ол аата бу тоҕо маннык оҕо элбэҕэ кыттарын. Миэхэ төрөппүттэр адьаха көмөлөһөллөр, өйүүллэр, угууллар. Барыыны кэлиини кинилэр дьаһайаллар. Күрэхтэһии ыытарынан кинилэр көмөлөһөллөр. Онон ити төрөппүт күүһэ баар буоллаҕына, киһи үлэлиир да киһи чэпчэки буолар холобура эбит. Ол төрөппүт оҕотун хонтуруоллун, тоҕо сылдьыбата диэбит курдук, хаска бүтэҕэ диэн кытта ыйыталлар бассаапка группалаахпыт онно хоруйсабыт. Да форумуна булар буоллахха төрөппүттэр хаччыларынан булабыт. Этиитэ гынан төрөппүт өйөбүлүнэн бу үлэлээн хамсаан кэллим. Таалан тете бу мастер-класска если это бу көрүҥнэргэ кимиэхэ эмит туох эмит наада диир буоллахха миэхэ диискэ бар. Онтон бүгүҥҥү күнүнэн баар бэлэхтиэхтин да бороххутуа. Урукку семинарга хорохтор ылан барбытта өрөспүүбүлүкэ киирэммин ити сийиэскэ быыстапка турарыппар хоту улуустар иҥэн буолан ылбыттара. Атыылыыр буоллаан, иһин бэйэм үлэм буоллаа дии. Ол иһин хотулар иҥэн буолан ылан барбыттара, оннуттан кэс тыллар итиннэ хайра паапка хадьара буолуо. Өссө маннык өбүгэ оонньуутун халгы тайаннарыҥҥыт сахалар бэйэ көрүҥҥүтүн күүскэ таһаарыҥ диэн. Онон быйыл итиннэ Путин ыҥырыыта барбыт да. Тугу үйэтитии диэн. Өбүгэ үгэстэрин үйэтитии диэн. Бу эмиэ өбүгэ үгэһигэр киирэр буолла саха көрүҥнэрэ. Олонон сыаллаан көрдөхө холобура биһиги итиннэ сим сөптөөх сыалы тутуһан кэллим дуу дии саныыбын. Уонна бүтэһик турчукабын туруоран турабын икки сыллаах НБК күрэхтэһиитинэ. Итиннэ бу быыкаа бөһүөлэк 500 киһилээх бөһүөлэктэн өрөспүүбүлүкэҕэ киирэн күрэхтэһэн, холобура былырыын Михаил Михайлович баһылык быһыытынан дьаһайан хамаанданы туруоран киирэн үһүс буолбуппут. Быйыл быллаана финалга кыайан тахсыбатыбыт гынан баран, лично биирдэ оҕолор результаттара куһаҕана суох. Ол аата биһиги Нэһилиэк, оскуола уонна да бэйэм личнэй үлэлээбит үлэм итинэн түмүктэнэн холобура мин улахан дьоҥҥо тиийэ бу дьарыктаабыт дьарыгым кэллэ диэн бэйэм астынан үөрэн турабын. Кэтиирдик оннуттан бу мастер-класскаттан ким үчүгэйдик этэн үчүгэйдик кыттыбыт диэн буолуо да. Кэлэн олорон миин бу оҕолор дьарыктарын көрбүккүтүгэр махтанабын. Онотон дорогой буолуҥ. Үүммүт үтүө күнүнэн буолуохтун Баатаҕайбыт нэһилиэгин олохтоохторо, ыалдьыттара, күндү көрөөччүлэрбит! Бүгүн бары ытыктыыр, убаастыыр, сүгүрүйэр учууталбыт, тренербыт, аҕа саастаах коллегабыт, РСФСР норуотун үөрэҕириитин, Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спортка туйгуннара, учууталлар учууталлара, Саха Азия оҕолоро фонда стипендиата, Баатаҕай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Николай Адамович Николаев үөрэхтээһин эйгэтигэр үлэлээбитэ үйэ бара буолбут бэлиэ күнүн үөрүүлээх чааһыгар мустубуппутунан итиитик-истиҥник эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Биһиги энтузиаст учууталбыт Николай Адамович улууспутугар эрэ буолбакка, бүтүн республикаҕа спорт сайдыытыгар сүҥкэн оруоллаах, Оҕо аймах эт-хаан, өй-санаа өттүнэн эрчиллэригэр саха омук өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит төрүт оонньуулара киэҥник биһирэнэригэр үгүс сыратын, сатабылын ууран биэһин сыл усталаах туоратыгар үлэлээн кэллэ. Кини умсулҕаннаах олоҕун кэрчиктэрин туһунан истиҥ Николай Николаевич Тарскай аатынан Баатаҕай орто оскуолатын уолан уолаттар бөлөхтөрүн толоруутугар монтаж Салайааччы Сивцева Валентина Ивановна. Үтүө күнүнэн күндү учууталлар, үөрэнээччилэр, спортсменнар, эһиги иннигитигэр Николай Николаевич Тарскай аатынан Баатаҕай орто оскуолатын уолан бөлөҕө. Үгүс үөрэнээччини үчүгэйгэ, кэрэҕэ уһуйбут, спорка сиэтэн киллэрбит, убаастыыр учууталбыт Николай Адамович Николаев Айаха ананар бүгүҥҥү үөрэлээх күммүт Ыйаҥара үүнэр көлүөнэ ииппит, үөрэппит, үөрүүлээх күҥҥүнэн итии-истиҥ аҕарда! Махтал миэхэ эт-хаан өттүнэн эрчиллэн, доруобай чөл олохтоох иитэн-такайан кэлбиккэр. Российскай Федерация норуотун үөрэҕириитин туйгуна. Саха Азия фонда стипендиата. Саха Республикатын физическэй культура уонна спортка туйгуна. Учуталлара, учуталлара. Баатаҕа нэһилиэгин физическэй культураҕа уонна спорка кылаатын иһин. Уус Алдан улууһун социальнай-экономическай сайдыытыгар кылаатын иһин. Уус Алдан улууһун үөрэҕириитигэр кылаатын иһин. Спортка бэриниитин иһин. Республикаҕа агрооскуолалар сойуустарын тэрийиигэ кылаатын иһин бэлиэлэр хаһаайыннара. Биир дойдулаахпыт, государственный деятель спорду көҕүлээччи Николай Николаевич Тарскай аатынан бэлиэ хаһаайына. Саха Республикатын үөрэҕириитин бочуоттаах ветерана. Сахаада спорт ассоциациятын оҕо спортун бастыҥ тэрийээччитэ лауреата. Баатаҕай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. 1909 сыллаахха Үөһээ Бүлүү иккис Боотулуу нэһилиэгэр күн сирин көрбүтүн, оскуола кэнниттэн Бүлүүтээҕи Чернышевскай аатынан педучилищеҕа физкультура салаатыгар үөрэнэ киирбитин, Учуутал идэтин билиигэ-көрүүгэ баҕалаах сытыы-хотуу уол оҕо өрүү инники өрүү инники сылдьарын умсугуйан үөрэммитин. Учуутал идэтин толорон быһылаан, 1971 сыллаахха Ньурбаҕа, 1972 сыллаахха Найахыга үлэлээбитэ. 1973 сылтан эдэркээн бэйэлээх саастаах хаар айа тута кэлбитиҥ, Баатаҕай ыччата дьарыктыы, дьаныардаах үлэни саҕалаа. 1912-15 сылларга Баатаҕай нэһилиэгэр сельсовет председателтан таһаарыылаахтык үлэлээбитин. 1995 сылтан уруоктаргын суохтааҥҥын учууталлыыр баҕаттан оскуолаҕа төннөҥҥүн үөрэппитинэн барбытыҥ. 1996 Аҕыс сылларга Мүрүтээҕи Уолан гимназияҕа физкультура учууталынан ситиһиилээхтик үлэлээбитиҥ. Үрдүккэ талаһар, үтүөкэн ыччаты үөрэтэн-такайан киэҥ суолга таһаардыҥ. 202 сылтан оҕону сайыннарыыга саҥалыы киллэрэн, сонун сүүрээннэри бэлиэ үлүһүйэн үлэлээбитиҥ. 2006 сыллаахха республикаҕа сахалыы хамсаныынан эти-хааны эрчийэбин диэн проегы ситиһиилээхтик көмүскээбитин. Ойбонтон уулааһын, көтөх ынаҕа туруоруу, хабылык, хамыска, хапсаҕай курдук сахан төрүт оонньууларынан оҕолорун суган туран дьарыктыыгын. Үөрэнээччилэр спорт ханнык баҕарар көрүҥүгэр бириистээх миэстэҕэ тахсан оскуолалары, нэһилиэктэрин аатын ааттаталлар. Маастарга тиийэ үүнэн үөрдэллэр, көтүтэллэр. 2013 сылтан Егор Гавришев аатынан США тренеринэн айымньылаахтык үлэлиигин. Үлэһит буолбут үөрэнээччилэрин өбүгэ оонньууларын утумнаахтык дьарыктаммыттара. Үгүс элбэх үөрэнээччилэри учууталларын туйаҕын хатаран, республика араас муннуктарыгар физкультура учууталынан үлэлии-хамсыы дьылларын билэбит, киэн туттабыт. Уруй буоллун утумнааччыларга, айхал буоллун сайыннарааччыларга! Эн мэлдьи үлэҕэ дьулууру, кыайыыга ыҥырар, сырдыкка суолаһар, эн аҥарбыт кылаатын күүс биэрэр биһиэхэ ыччакка. Эдэр дьону түмсүүлээн, бэриниилээн ыарахаттан чаҕыйбат, төрөөбүт дойдуга бэриниилээх дьон буоларга сирдиигин. Эй, чэй эрэ, хорсуннук үлэлээ диэн девиһинэн салайтаран, общественнай үлэни өрө тутан, комсомол, коммунист, лектор, агитатор, спорду көҕүлээччи, зона начальнига курдук үлэлэри киэҥ далааһыннаахтык ыытарыҥ. Күн бүгүнүгэр дылы эдэрдии эрчимнии ыктыбакка баай опытын үүнэр көлүөнэҕэ тиэрдэҕин. Дьоҕурдаах киһи барытыгар дьоҕурдаах. Уһанаҕын, уруһуйдуугун, ыллыыгын, үҥкүлүүгүн. Үйэтитиинэн дьарыктанан, хаартысканан дьарыктанаҕын. Дьоһун ардыгынан таптыыр кэргэннэр Людмила Михайловналыын ыал буолан олороҕут. буолбута. Үс кыыска күн сирин көрдөрөн, элбэх сиэн эһээтэ эбээтэ буолан үр-бааччы олороҕут, үгүс ыалга холобур буолаҕыт. Кэргэн киһи өйүүрэ, өйдүүрэ, үлэҕэ-хамнаска үтүө түмүктэри аҕалар, махтал мааныта ананар күн күбэй ийэҕэ. Күн бүгүҥҥү курдук өрүү үөрэтэ-такайа, олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылаан, олоҕу хамсатан сылдьаргар баҕарабын. Эн үлэн түмүгэ, баатаҕайбыт дьылҕата, үйэттэн үйэҕэ дойдубут сайдыыта. Уруй буолун, учууталга! Айхал! Уруй! Уруй! Айхал буолун, Адамыска! Айхал! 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 Оччотооҕу эдэр, уолҕамчы саастаах эдэр киһи Бүлүүтээҕи педагогическай училищены бүтэрэн, дьонугар-сэргэтигэр туһалааҕы, кэскиллээҕи айа-тута кэлбит Баатаҕайдар биһиги дьолбутугар спорт эйгэтигэр улахан олугу уурбут, үтүөкэн дууһалаах, сайаҕас санаалаах Николай Адамовы бу үрдүк сыанаҕа ыҥырарбын көҥүллээн! Николай Адамовы остуолугар олоппоһугар олордобут. Төттөрү-таары түспэтин тахсыбатын диэммит. Уонна бэйэтин эҕэрдэ тылын этэригэр ыҥырабыт Баатаҕай нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын баһылыгын Михаил Михайлович Белолюбскайы. Өссө төгүл үтүө күн буолуохтун. Убаастабыллаах манна бу Николай Адамовичпыт биоһун сыл үлэлээбит түмүгүн отчуоттуур күнүгэр кыттыыны ыла сылдьар бары биир дойдулаахтарбытыгар, ыалдьыттарбытыгар иһини оттон бу кэлбиккитигэр биһин биһин нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан барҕа махтал тылларбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Тамахтаммытын диэмээнэ отах бу отчуоттуур сылыгар кини биоһон сыл туох эрэ таһаарыылаах, туох эрэ көрдөрүүлээх, туох эрэ үчүгэйи аҕаллын диэн биир үлэлээбит хамсаабыт киһи буолар, онон иһи манна киниэхэ нууччалыы эттэххэ внимание ууран кэлбиккит хайҕабыллаах дьыала. Киниэхэ оттон бу бииргэ алтыһан олорор, бииргэ үлэлии сылдьар дьоно кэлэннэр бу үөрүүтүн үллэстэрэ киниэхэ долгутуулаах, сүрдээҕин долгутуулаах буолуо дии саныыбын. Оннуттан бу кини үөрэппит оҕолоро эмиэ кэлэн олороллоруттан, бу манна кэлэн тыл этэ сылдьалларыттан кини үөрэппит билиитин, эппит этиитин барытын син биир олохторугар туһанан кэлэннэр этэллэригэр манна үрдүк сыанаатаххына өссө диэхтэрэ этээччилэр. Оннуттан бу тэрээһин үрдүк таһымнаахтык ааһан эрэр диэн киһи элбэҕи билэр-көрөр бу хаҥа үлэлии сылдьар учууталлар да буоллун өбүгэ хамсаныытынан билигин үлэлии илик даҕаны дьоннор холобура эбии билиини-көрүүнү элбэҕи билиэхтэрэ-көрүөхтэрэ диэн бу өбүгэ оонньуутун ыытарыгар кини Николай Адамович урукку да сылларга маннык быыстапка туруоран манна Баатаҕайга буолар күрэхтэһиилэргэ кэпсээччи. Ол гынан оттон кини бу баҕар өһүргэниэ эбит кырдьар сааһыгар диэх халы диэри билигин даҕаны эбии билэ-көрө саҥаны билэ-көрө сатыыра киһи сайдыытын, оҕо сайдыытын, киһи строениетын диэбиккэ билигин даҕаны үөрэтэ сылдьарата почти бэйэтэ ученый диэн буолар булаайаттан хас биирдии хамсаныы ханнык былчыҥ хайдара бу хаамай туох диэн ити хороҥ оту үрдүнэн ыстаныы диэн үрдээх ыарахан ылбычча киһи мээнэ ыстаммат онон кини эмиэ ол көрүҥөттөн былыргы былыргы төрүттэрбит хамсаныыларыттан ылан кини билэн үөрэтэн киһиэхэ сүрдээх хайдыылаах эбит диэн кини ити хамсаныылары билигин дьарыктыы сылдьарыттан эмиэ мээнэҕэ буолбатах диэн. Аты маарын эмиэ ити быыстапкаҕа тэнэ хардыбытын курдук биһиги да үөрэтэригэр кини оччолорго биир хайысхаҕа талбакка үлэлиир этэ. Кини физрук быһыытынан билигин оттон ДЮСШ быһыытынан өбүгэ хамсаныытыгар көстөҕө дии. Онно кини мээчик буоллун, хайыһар буоллун, туох баар көрүҥү барытын үөрэтэр этэ уонна онтубатын. Бэйэтэ барытын үчүгэйдик сатыыр диэн. Кини республикаҕа даҕаны мас тардыһа дьыбы киевалар хапсаҕайдаһан диэн волейболлаан диэн кини аатынан манна биһи оҕо сырыттахпына үрдээх үчүгэй волейбол күрэҕэ ыытыллар этэ. Оннуттан оҕолор эмиэ оонньооннор биһи онтон көрөммүт урукку эргэ заалбытыгар көтүллүбүт заалбытыгар биһи онтон көрөммүт эмиэ волейболу интириэһиргээммит, таптааммыт, сөбүлээммит волейбол оонньуур буолбуппут оттон хомойуох иһин билигин игровой өттө традиционнай өттө биһи нэһилиэккэ кистэл буолбатах арый мөлтөөтө диэн этиэххэ наада. Онуттан бу Николай Адамович курдук үөрэнээччилэрэ кэлэн билигин барытын сөргүтэн физкультура уруогар үөрэтэн такайан оҕону билигин бары көрүгү барытын сатыыр гына оҥороллоро буоллар оттон биһи билигин даҕаны республикаҕа улууска оҕолор талааннаах оҕолор бааллар диэн күрэхтэһэ сылдьыахтара уонна дьарыктана сылдьыахтара диэн. Это онно үгү этиэхпин баараппын оҕолорбут, уолаттарбыт учууталлар, учууталлар иин диэннэ бартын кэпсээтилэр. Оттон биһи кини регалиятын манна бартын хатылыыр хос-хос буолуо диэн, ол гынан оттон биир регалиятын этиэхпин баҕарабын. Баатаҕай нэһилиэгэ бочуоттаах олохтооҕо буолбут олоор аатта. Ол гынан биһигиттэн нэһилиэк дьаһалтатыттан социально-экономическай сайдыыга кылаатын ыла илик эбит сөп. Онон билигин үөрүүлээх быһыыга-майгыга сыыһабытын көннөрөн туттарарбытын көҥүллээ. За вклад в социально-экономическое развитие муниципального образования «Батагайский наслед», выдающиеся заслуги в области образования, высокое профессиональное мастерство и многолетний добросовестный труд наградить нагрудным знаком за вклад в социально-экономическое развитие муниципального образования «Батагайский наслед» Николаева Николая Адамовича, тренера-преподавателя по многоборью Батагайского филиала бюджетного учреждения Детская юношеская спортивная школа имени Егора Федоровича Габышева. Эппитин курдук Николай Адамович бочуоттаах олохтооҕун таһым булла. Әдеттен таһым үрдүк буолан олох эрдэ кыра знактарга кыһаллыбакка хаамай бастыгыттан кини хаалаабыт бочуоттаах олохтооҕун ылбыт сээрин иннинэн ылбыт сапхалора. Таһымы көрдөрөр. Аны бочуоттаах олохтооҕун кини ылбыта олох ыраатта. Урукку баһылыктарбыт эрдэҕинэ баҕа бастакы бэриллиилэрэ саҕана лиэнтэ этэ. Хорохтор манна үрдүк буола бочуоттаах олохтоохтор кыһылларга бааллара ол ону саҥардан биһи бочуоттаах олохтооҕун нагрудной знагын уонна удостоверениетын үөрүүлээх быһыыга-майгыга саҥартан туттарарбытын көҕүллэ. Махтал буоллун. Николай Адамович талан ылбыт идэтигэр бэриниилээхтик үлэлээн, спорду олоҕун аргыһа оҥостон күн бүгүнүгэр диэри саастаах да ыччат да дьоҥҥо холобур буолара саарбаҕа суох. Кини чуолаан өбүгэбит оонньууларын, дьон олоҕу пропагандалааһыҥҥа республикабытыгар бастыҥ уһуйааччылар кэккэлэригэр сылдьарыттан үөрэбит уонна астынабыт. Бүгүҥҥү бэлиэ тэрээһиҥҥэ кыттыыны ыла кэллэ Баһылай Манчаары аатынан спорт национальнай көрүҥнэрин киинин спортивнай эрэллэри бэлэмниир отдел салайааччыта Семен Егорович Николаев уонна Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж преподавателэ Саха Республикатын үтүөлээх тренера, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Охлопков Николай Николаевич. Бүгүннэн Николай Адамович Баатаҕай нэһилиэгин олохтоохторо уоннаттан ыҥырыылаах бүгүҥҥү биһиги бу биоҕон сыллаах педагогическай үлэ семинар практикум ыҥырбыккытыгар Баһылай Манчаары аатынан республикатааҕы спорт төрүт көрүҥнэрин бэлэмниир, тэрийэр центр аатыттан чуолаан спортивнай эрэллэри бэлэмниир отдел аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Бүгүн бастатан туран оттон бу Бион сыл диэн киһи олоҕо педагогическай деятельность, педагогическай деятельностька тон эппиккэ диэри бу бион сыл элбэх поколение даҕаны манна иитиллэн таххар. Ол курдук манна оттон элбэх салайааччылар, тренердэр уонна учууталлар бу иитиллэн тахаллара биһигини үөрдэр. Ол курдук оттон физическэй культура уонна спорка бу сылга элбэх совпадение баар. Ол курдук биһиги тапталлаах республикабыт Саха эрин автономиятын ылбыта 100 сылын бэлиэтиир сыл буолар. Ону тэҥэ оттон бу Уус Алдан улууһугар ахсыс төгүлүн ыытыллар норуоттар саха норуотун спортивнай оонньуулара ыытыллаары турар. Ону тэҥэ Владивосток куоракка бары билэргит курдук сэттис төгүлүн ыытыллаары Дети Азии ыытыллаары турар международнай оонньуулар. Ону тэҥэ бу ровно лоп курдук 92 сылтан Игорь Предков диэн бу төрүттэммитэ ровно 30 сыла буолар. Уонна түгэнинэн туһанан бэйэм эмиэ Спортивнай эрэллэри бэлэмниир отдел биһиэхэ мэтэриллибитэ ровно 10 сыла буолла. Онон барыта круглай дата. Онон Николай Иванович улахан тугунан үбүлүйдээх үлэ түмүгүнэн бу эҕэрдэлиирбитин көҥүллээ. За заслуги в развитии и популяризации национальных видов спорта в Республике Саха-Якутия и пропаганды государственной доктрины здорового образа жизни почетной грамотой Республиканского центра национальных видов спорта имени Василия Манчары награждается Николаев Николай Адамович. Өссө төгүл үтүөгүнүнэн күндү биир дойдулаахтарым, ыҥырыылаах ыалдьыттар. Бүгүн биһиги улууспутугар биһи нэһилиэкпитигэр дьоро күн буолла. Историческай күн диэххэ наада. Тоҕо диэтэргит бу физкультура эйгэтигэр биир сыл үлэлээбит учуутал биһи улууспутугар олох тарбахыбатынар буолуохтаах. Ол олортон биирдэстэрэ бу биһиги ытыктыыр, сөбүлүүр, убаастыыр учууталбыт Николай Адамович бу үлэлээбит биир сылын отчуотугар кэлэммит мустаммыт бары кыттыыны ыла сылдьабыт. Уонна оттон мин бэйэбэр, мин тус олохпор эмиэ сүрдээх историческай күн буолла. Тоҕо диэтэргит, мин бүгүн үс төгүллэ күндү убастыыр дойдум дьонноро диэн тылы саҥардым. Итинтэ хаһан да саҥарбатаҕым, аны үстэ бүгүн бу эҕэрдэлээн эрэбин. Так, уоннаттан этиэхпин баҕарабын, бу Николай Адамович эппиттэрин курдук биһи нэһилиэк дьолугар кэлбит киһи диэн эттилэр. Ол гынан баран мин этиэхпин баҕарабын өстөөх Николай Адамович биһиги сахабыт норуотун дьолугар төрөөбүт, үөскээбит уонна үлэлии сылдьар киһи буолар диэн этэн этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, кини үөрэппит оҕолоро ити маам бэйэтэ этэн аһарбыта уонтан тахса сүүрбэччэ чугаһыыр оҕо мин курдук физкультурнай үөрэҕи үөрэнэннэр үлэлии-хамсыы сылдьаллар диэн эппитэ. Онно Эбэн этиэхпин баҕарабын, мин кини биир бастакы үөрэнээччитэ буоларбынан киэн туттабын. Хомойорум диэн аҕыйах сыл эрэ үөрэммитим икки сыл. Николай Ивановичка 15 сыллаахха мин манна бу оскуоланы бүтэрэммин атын кэптэнигэр үөрэнэ бардаҕым диэн. Онон Николай Ивановичка икки сыл үөрэммитим, арыы уһуннук үөрэммитим буоллар, баҕар мен спортивнай олоҕум өссө үчүгэй буолуо этэ, өссө үчүгэй көрдөрүүлэри, үрдүк ситиһиилэри баҕар ситиһиэм эбитэ буолуо дуу дии саныыбын. Уонна оттон ити бу бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт ортолоругар мин мантан көрдөхпүнэ, мин үөрэппит үөрэнээччилэрим балай эмэ элбэхтэр. Ону ити Николай Адамович үөрэппит үөрэҕэ, кини эппит этиилэрэ, кини көрдөрбүт көрдөрүүлэрэ, нууччалаан ыллаҕа кини методиката бүтүн бу биһиги сахабыт сиригэр тарханна диэн этиэххэ наада. Ону ааһан мин ити Якутскайдааҕы педколледжка үлэлиибин. Онно биһиэхэ арааһынай сиртэн кэлэннэр Бурятияттан, Тываттан, бу центральнай куораттан барыттан кэлэннэр оҕолор үөрэнэллэр, биирдилээн, иккилээн да буоллаллар. Онон бүтүн Россия үрдүнэн бу биһиги Николай Адамовичпыт үөрэҕэ уонна кини бу методиката тарханна диэн киһи кыбыстыбакка этиэн наада. Онон дойду туһугар төрөөбүт киһи, улуу киһи Николай Адамович биһиннибитигэр олорор. Отуз дохсун тыһа. Онон мин бэйэм тус бэйэм олохпор бу Николай Адамович кини үөрэппит үөрэтиитэ уонна кини бу тус бэйэтинэн сылдьан эрэн көрдөрөр олох олох олоҕу олорорго көрдөрөр көрдөрүүтэ миэхэ элбэҕи сылдьаллаабыт ула диэн этэбин мин тэн учууталбын көрө-көрө сүрдээҕин астынабын кинини манна кистээххэ эттэххэ үтүктэ да сатыыбын кини курдук буолуохпун баҕарабын оннук түгэннэр сүрдээх элбэхтэр этэ Онтон билигин бу үөрэбин уонна астынабын бу учууталым курдук кини эйгэтигэр үлэлии сылдьарбыттан. Уонна оттон түгэнинэн туһанаммын бүгүҥҥү күнүнэн этиэхпин баҕарабын бу Николай Адамович үөрэппит үөрэнээччилэрэ куоратынан, араана улуустарынан бары үлэлии сылдьаллар. Уонна оттон бу бүгүҥҥү күҥҥэ кэлиэхтээх бу физкультурнай үөрэх бүтэрбит уолаттар куораттан кэлиэхтээхтэрин кыайан кэлбэтилэр, сорохторго бириэмэлэрэ суох курдук буолла, сорохтор буоллаҕына үлэлэрэ-хамнастара кыаттарбат курдук буолла. Инньэ гынан өттө миэхэ эппиттэрэ биһиги ааппытыттан эмиэ учууталбытыгар, убастыыр киһибитигэр эҕэрдэтэ этээр диэн уонна махталбытын тиэрдэбит диэн эппиттэрэ. Онон ити этиэм этэ этиэхпин баҕарабын ити уолаттар ааттарыттан уоннаттан бэйэм ааппыттан бу Николай Адамовы бүгүҥҥү дьоро күнүнэн өссө төгүл эҕэрдэлээн тураммыт биһиги бэйэбит кыракый бэлэхпитин уонна эҕэрдэ уруккутун Николай Адамовичка учууталбытыгар туттарарбын көҥүллээ. Бу маны туттарыста эн үөрэппит уолаттарыттан Альберт Готовцевтан, Павел Готовцевтан, Алексей Сивцевтэн, Владислав Сивцевтэн, ити уолаттартан улахан махтал уонна кинилэр бэйэлэрин бу бэлэхтэрин эйиэхэ туттараллар. Бэдиннэ суругун суругун ааттахына РСФСР Саха Республикатын үөрэҕириилэрин туйгуннара, Саха Республикатын үөрэҕин министерствотын бочуоттаах ветерана, Саха Республикатын физкультураҕа уонна спортка бочуоттаах ветерана, Саха Республикатын Никифоров педагогическай династиятын чилиэнэ, эбии үөрэхтээһинин туйгуна, учууталлар учууталлара, спорт пропагандиһа, Мүрү саһарҕата хаһыат общественнай корреспондена, Мүрү иккис Лөгөй нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо Николай Адамович үөлээннээҕэ Анатолий Андреевич Никифоров эҕэрдэ аадырыһын экраҥҥа көрөргүтүгэр ыҥырабын. Аннаттан бэйэн сыл устата сүрдээх түргэнник фрукта укутустан бардарбыт түгэннэргэ бэйэм бэртэ ылсыбыппыт. Ол курдук 1996 ааха Саха Республикатын правительствота Бархары фондатын олохтообутугар Уус Алдантан үс физкультура учууталлара аан бастаан фонда стипендиаттара буолбуттар. Ол иһигэр биир бастакынан Иван Михайлович Жирков, Семен Васильевич Румянцев, Николай Адамович Адамов буолбуккут. Элбэх спортивнай күрэхтэһиилэргэ, спартакиадаларга, национальнай күрэхтэһиилэргэ бу отучча устата бииргэ элбэхтээн, эҥэрдэһэн, бииргэ сүбэнэн үлэлээн кэлбиппитин хаһан да умнубаппын. Ол курдук туох баар буолар республика норуоттарын спартакиадата, улуус спартакиадатын нэһилиэктэр кэллээн культура, спорт эстафеталара, өбүгэ оонньууларын араас күрэхтэһиилэригэр оҕолорун иитиллээччини сүрдээх киэҥник уонна үчүгэйдик кыттыбыттара. Ол барытын үйэн түмүгэ буолар. Ол курдук төһөлөөх элбэх биһи улуус спартакиадатын национальнай көрүҥнэрин биһи ыытан кэллибит. Оскуола Баатаҕай оскуолатын детскай коллектива учууталлар улуустааҕы учууталлар спартакиадаларыгар элбэх даҕаны инники күөҥҥэ сылдьыбыта. Оскуола оҕолоро эмиэ биир бастакы оҥоһуллубуттара. Ити үлэм опытын тарҕаныытыгар биири этиэхпин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Кэнчи 996 сыллаахха Иккитинчэ 14 сыллаахха Чурапчыга буолбут спартакиада эн үлэҥ опыта оҕону оҕо хамсана дьоҕун сайыннарыы бу Чурапчытааҕы физкультура институтун көмүс фондатыгар киирэн турар. Итини этэн туран элбэх оҕолоро бэлэмнээтин үөрэттим аны инбэлииттэргэ эмиэ ол күрэхтэһиилэргэ холобура Бүлүүгэ, Үөһээ Бүлүүгэ, Чурапчыга, Майаҕа, Уус Алдаҥҥа, онтон да атын сирдэргэ, Горнайга, атын сирдэргэ эн ииппит оҕолорун бу өбүгэ оонньууларыгар сүрдээх элбэх ситиһиилэрдээҕинэн киэн туттуоххун сөп. Бу үлэлиир кэмнэрбитигэр биһи физкультура учууталларын элбэх семинардарын, Өбүгэ оонньууларын оҕолорго күрэхтэһиилэрин, учууталлар курстарын ыытыыга барыта эн опытын киэҥник тарҕаммыта. Түмүкпэр этиэхпин баҕарабын, күргүөмнээх үлэҥ күргүөмнээх олоҕун түмүктэрдээх түмүктэрдээх үлэҥ ситиһиилээх буолбутунан итиитик истиҥ эҕэрдэлиибин. Түгэнинэн туһанан эн дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну баҕарабын. Ити Математикс это өрүттэ Чурапчы өҥүн диэн тиэмэлэр иккис институт киэнэ. Та бу дискэ институкка баран уһуллубута. Та манна уончаҕа ити манна хороҕолор киирдилэр быһыылаах. Уончаҕаны дьэ бараммын Олег Олегович Марков диэни билэр инигит. Ол уруогуна Чурапчыга институкка физкультурнага үөрэнэ сылдьар кэм этэ. Мин тиийэн олордохпуна сиэссийэтэ кэлбитэ быһыылааҕа. Ону кини тутан ыланнар бу сыалай дискэни онно оҥорон бу өбүгэ хамсаныылара билигин хамсаммыт хамсаныыбыт манна хороҕон көрдөрдүбүт. Хороҕо бу иһигэр баар бу дискэҕэ. Бу манна мин кэпсиибин хайа оҕо туох бу хайдах хайдарый туох быччыҥ үлэлиирий диэн тиэмэ ону оҕолорум оҥорон көрдөрбүттэрэ. Онно Олег Олеговичка улаханнык махтанабын, оттон көрүстэхпитинэ кэпсэтээччибит. Бу үлэ оннук сыаналанан турар. Ол кэмҥэ Дмитрий Николаевич Дима 2000 сыллаахха Чурапчы регионугар өбүгэ оонньуута буолбута. Ол онно тиэммит биһи бастаабыппыт. Биһи буолбута, Дима бастаабыта. Маннаттан сотовайынан кэпсэтии буола дьон Николай Семенович аҕата итэҕэйбэтэҕэ. Бэйэм тиийдэххинэ биирдэ, чол киһи оннук идэлээх киһи. Көрдөөн, амсайдаан, туттаан, хаптаан эрэ итэҕэйэр. Ону Суоттуга утары тиийэн көрсүбүтэ. Биир Суотту автобуһунан кэлбиппит. Ол онно тиийэн уола бастаабытын көрөн баран алдьархай үөрбүтэ. Онно көс онно итэҕэйбитэ чахчы бастаабыт курдук. Онтон финалга киирбиппит республикаҕа Игорь Предков диэн ааттаахынан баран урукку көрүҥ наһаа ыарахаттар этэ. Хас метрэлээх канаат этэ? Биэс этэ. Үөһэ хатаас. Вот хуох Чурапчы кини этим. Чурапчы оҥорбуккут батта. Аллара мааттар кителгиилэр онно киирэ кэлэн туппа куһуллаах аллар иһин кутталлаах баайда. Та уонна утары кэлэн куобахтаан үрдүү көтүү бар. Уонна ити ойбонтон уулааһын баар гынан баран маннык туора төгүрүк иһигэр төгүрүктэн таҕыстыҥ даҕаны бүтэҕин дии. Курук иһиттэн холобура ойбоҥун ылан баран равновесие сүтэрэн баран аламмыт. Онно те барыта хааччах курдук этэ, уонна кырынаастааһын баар этэ. Ким төһө ырааҕа барарый диэн. Быылааты, эргиэн кэлиилээҕин быыла. Хайдар онно өйдүүр. Ити курдук күрэхтэһиилэр, онно Арахалеев диэн ити Сиипсэп Өймөкөөн ким эрэ аата? Аха, Василий Сипсев. Итилэр саҥардыы оҕолор буолла, оҕолор саҥардыы таххан эрэ кэмнэригэр бу Диман да күрэхтэһэн куоракка киирэн оттон эмиэ финалга сылдьыбыппыт. Онно Бэриэт Бэргэн диэн аат иҥэрэллэр тиийдик гынан оттон онно Сипсев көбүтэ дии Вася. Кини бастаабыта. Тэтиитэ курдук ити күрэхтэһиилэртэн инник ахтан аһардаах итинник ити күрэхтэһиигэ эмиэ кыттыбыппыт. Итиитэ гынан оттон өбүгэ оонньууларын кэрийэ сылдьаммыт оҕолоро итинник күрэхтэһэн эрэ Сылдьабыт. Пожалуйста. Хас биирдии киһи олоҕор, дьылҕатыгар учуутал олус улахан оруолу ылар. Учуутал киһи дууһатыгар, өйүгэр-санаатыгар, үлэтигэр-хамнаһыгар, олоҕун усталаах туоратын тухары сирдьит буолан хаалар. Ол курдук биһиги учууталбыт хас биирдии иитиллээччитин, Бэйэтин оҕолорун курдук көрөр, истэр, кинилэри кытта тэҥҥэ санаа атастаһар, сүбэлэһэр, сибээһи олохтуур. Эҕэрдэ тыл этэллэригэр ыҥырабын улуустааҕы үөрэх управлениетын оскуола иннинээҕи отдел салайааччытын Алена Константиновна Шубинаны, Уус Алданнааҕы Егор Федорович Габышев аатынан оҕо спортивнай оскуолатын директорын Дмитрий Николаевич Готовцевы, Мынтаабатааҕы оҕо спортивнай оскуолатын директорын Готовцев Николай Николаевы уонна улуус оскуолаларын физкультураҕа учууталларын, тренердарын. Үтүө күнүнэн Баатаҕай нэһилиэгин олохтоохторо олохтоохторо ыҥырыылаах ыалдьыттар уонна семинар кыттыылаахтара. Убаастабыллаах Николай Адамович, үөрэх, спорт эйгэтигэр биэһэн сыл оҕону эт-хаан өттүнэн иитэр-үөрэтэр үлэҕитин бүгүҥҥү көрдөрбүт опыт үллэстибит күҥҥүтүнэн итиитик истинник үөрэх управлениетын аатыттан эҕэрдэлиибин. Уонна Ирина Михайловна Тарское управление үөрэх управлениетын начальнигын аатыттан махтал суругутуттарбытын көҥүллээн. За многолетний добросовестный труд в системе образования благодарственным письмом Управления образования Усть-Алданского улуса награждается Николаев Николай Адамович. Благодарственное письмо Управления образования вручается директору Республиканского центра национальных видов спорта Васильеву Геннадию Анатольевичу. Благодарственное письмо Управления образования вручается Муру... Мурукучаевой Надежде Павловне, директору Якутского педагогического колледжа имени Степана Филипповича Гоголева. Салайааччыларга махтал суруктар. Үтүө күннэн убастабыллаах биир дойдулаахтарым, ыҥырыылаах ыалдьыттар. Барыгытын бастаан махтаныхайын бу суол суоҕуна силбик тахсыбыт кэмигэр бары бу ыҥырыллан аккаастаабакка кэлэн кыттыыны ылбыккытыгар махтаныам этэ бу модун тренердэрэ семинар практикум ыыппыттарыгар улахан махтал уонна учууталбытын убайбытын коллегабытын бэйэн сыллаах түмүктүүр биэн сыл сыллаах үлэтин бэт туган оҕону үөрэтиигэ эрчийиигэ олоҕун анаан кэллэҕэ дии. Онтукута да биэн сылынан ититик истинник Егор Федорович Габышев аатынан оҕо спортивнай школатын аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиибин көҥүлэ. Онтон курдук эттэххэ биэн сылдьан наһаа элбэх курдук онно мин кырдык ахтан аайыппын баҕарабын Николай Адамович миигин первый класстан үөрэппитэ. Хэп, онно ити сахалыы көрүн очолорго хаҥардыы киирэн эрэр этэ. 91 сыл күһүнүгэр этэ, оннук туох баар билин да баар дипломан диэн баар этэ. О, дипломан диэн тугу сүбэ биэс аттыбытыдах тутума киире бар этэ. Биир урокка оннугу идже кииде. Бу тугу диэн билэпи пулла ди. Ону киирэн дьэ элбэхтэ кэтэхпит тыаһаата. Кэтэх тыаһаан илиибитин өлөрөн, хайдах эргийэбитин дьонно саҥа хайаатаппыт дии. Аныгы сурукка эмиэ да киирэр буолла, эмиэ кэлбит диэн били. Бастаан хатаабы буолла диэн охтобут, айыбыт. Оттон иһин үөрэнэммит бу билин көрдөрөн бу тарбахтарбар бу чэрдэр ыдьаллар. Ол туохтара бу. Ити хатаабат эдэххэнэ бу киһитин хайаан кэбиһэр, эриэн кэбиһэр. Онно бу көрөбүн бу уолаттар уже тупсубуттар, бары үчүгэй буолбуттар. Бу кэлээри гынарым мин бэйэм урукку туохпун көрдүм. 22 тыһыынча 1 ылаахылла, бөтөн такыһал буолбут эбит. 2 мүнүүтэҕэ 4 алтата эгибит эбиппин. Ону мен бүгүн иһиттим, ити маннык кыракый уол бар дии. Аманата байтам. Төрдүн аҕыста киирдим диэтэ дии. Хэптиэ. Мен мен уон биир сылтан төрдүн алтата киирдим. Кыра ол кыайбыт. Онтон мин кыайыттаахтар буолла дии. Уонна хайдан иһэллэр, хайдыы баран иһэр. Тэни курдук холобур Биһи үөрэннээхтэрим ити Бүлүүскэ Баанньа, Ушническай Коля, Карпов Андрейка буоламмыт манна бары дьарыктанабыт. Онно үтүрүк улааһын диэн билин ылаллар дии бу туох дии оймоттон улааһын онно үтүрүк улааһын үтүрүккүтүн аҕалын диэн аҕалан турурдубут интигитин ылын диэн олох тиийбэппит буолла дии мас мас соҕус буолаппыт тиийбэппит онтон ол онтон аҕаламмыта ылан ылан дьарыктанан сахалыы туу киллэрбитэ ол киллэрбит түмүгэр Ити Кыайыы биэһин сылыгар, 95 сыллаахха пааркаҕа баар дии. Тугу Бороҕону, маны Сергей Михайлович баара буолуо. Эстепета кыайыппыт дии. 100 метр 100 метр били тугар эстафетатыгар. Четыре по 100 деньги, ха. Итиннэ Карпов Андрейка, Бүлүскэ Баанньа, Ушническай Коля, Уонна бэйэм сүбүтүм Онтон сүүрүүгэ ити эппитин курдук сахалыы туох бэйэбитигэр биһи настроениебыт атын, нуччалартан атыммыт, биһиэхэ дефицит солнца куруук баар, хамнаныы эмиэ дьиэ хаайтаран олоробут кыһыҥҥы өттүгэр. Ол иһин били өбүгэлэрбит барахсаттар оонньуулар хамнанаарлар. Ол иһин движение жизнь диэн диэ. Киһи хамнаныттаах, киһи хаанын хамытаттаах буоллаа дии. Дьон кыһалҕаттан эмиэ урук отопление суох буоллаа дии. Это ону туох эрэ буоллаа дии. Ол иһин хамнаналлар кыһалҕаттан эмиэ хэптиэ. Тону курдук бардан ити этте 2000 ылаха буолтах Чурапчыга 99-ка этэ. 99-ка хайаатыбыт дьарыктынан маннык көрүҥ баар үһү диэн бэлэмнэнэн Онно били туох буолбут ол онно звезда буолан бу били НВК туга баар дии. Өрөбүл аайы кэлэр этэ дии. Усталлар, онно көрдөрөллөр. Ол онно кыттан турабыт. Ити Чурапчыга буолбута. Онно урук возраст диэни көрбөттөр этэ. Мин тохсуспун. Чурапчы оҕолоро, Таатта оҕолоро оҥустар, 11-стэр диэн этэ. Ыарахан уолаттар эмиэ бааллар этэ. Оттон олору батын кыайталаабыппыт. Соһуччу вот Аны хайыбыт чемпионнар дииллэр спорт школа оҕолоро манта тиийдэҕим дии. Хайыыр буолла диэн бар Жорданны бостук чемпиона эҥин диэн туорбада бар дии. Оны этэр буолла. Аны мен чемпионы матылуһун киэн анда туохха бастаабытым. Оффуга баттыйы. Оффуга. Энде чемпионы баттыйы. Тону курдук холобур ити киһи санаатынан киһи конечно толлор буллаҕа дии кыра дэриэбинэттэн тиийэн мына. Тону гына манамыт кыайын кэсиппит. Аны ити канат тахсаһана бар этэ. Онно канакка бастааппын диибин. Ыстаныыга бастаабыт эбит кырнаастааһын баар этэ. Тини курдук ити бии хамнанабытын оруобуна биһиэхэ сөптөөх туохтар этэ. Ити курдук хайаммыт, дьарыктанаммыт, онно биир туохпутугар туохтаахпын икки сыл курдук Николай Адамовичка дьарыктамматах Ол тукайым эмиэ охсубут буолуохтаах. Били туохха барбытым дии. Гимназияҕа. Учууталлыы барбыта. Ол баба бэлэмэтэ манна наар игровой курдук баскетбол, туох Мин бардаҕым дии, мин. Во вот. Барар. Дима буолбатах, мин барбытым гимназияҕа. Ата мен бэйэм киэн туттабын. Мин Баатаҕайттан ханна да барбаккабын сестрикаттан киирбитим, он били бүтэрбитим. Патриот санаанан. Патриот санаанан кэлэн дойдубар кэлэн мин төрт сыл директордаабытым. Уонна билин улуус айдытыгар спортивнай школаҕа үлэлии сылдьабыт. Тонна кэккэ ситиһиилэр бааллар. Тонна биһи киммит Николай Адамович биһиги Саамай опыттаах үлэһиппит сүбэ-ама буолар. Тоҕону биири билэ диэхпин баҕарабын, холобур, били саҥа туох киирэн иһэр сөп, уларыы киирэн иһэр, били навигаторга оҕону киллэрээһин, компьютерга киллэрээһин игин диэн бааларса. Эдэби киллэрбэттэр, никогда уже оҕолорун киллэрбит буолар. Никтер эмиэ баалар, холобур, били... Ол онно мен төрөппүтүм активностара күүстээх. О, Адамыш төрөппүтү кытары күүскэ үлэлиир. Тренердэр эмиэ этэбин, төрөппүт поддержкалыыр буоллаҕына эн ситиһиилээх буолаҕын эмиэ. Ити эттэ барыыны, кэлиини, билиин харчы кырыымчык оҕо буолла дьарыктаннаҕына элбэхтик күрэхтэһиэхтээх. Ону мен этиэхпин баҕарабын, маны төрөппүттэр элбэхтэр, оҕоҕо вложить гыныаха наада. Баттыгы оҕоҕо тэҥ көмөлөһүөххэ наада, утуйарын, сөпкө аһыырын, сөпкө турарын, сөпкө утуйарын кэмигэр барытын оҥоһуллуохтаах. Ини хонтуруоллуохайын. Түлүпүөҥҥэ олорорун эмиэ хайыхайын, ити барыта оҕо туһугар буолар. Э, онно бу махтаныппытын баҕарабыт, биһи учууталбыт этэргылы биһи дьолбутугар кэллэҕэ дии. Манна элбэх поколенияны үөрэтэн таһаарда. Биһи кини курдук буолуохпутун баҕараммыт физкультурнайга туттарсан киирэн бүтэрэн учууталлаан бу хаҥара турдахпыт дии. Ол курдук тэми бигэ дөрөҕө тубайым эмиэ Николай Адамовичка үөрэнэн, дьарыктанан үөрэҕин бүтэрэн биир эмиэ үлэлии-хамныы сылдьар, бэйэтин эҕэрдэтин тиэрдиэҕэ. Тэби итини этэрэн тураммыт фуршетка манна эмиэ коллективын кэлэн сылдьар. Кини тылын өссө этиэҕэ. Мин наһаа уһуннук этээри гыннымыылаах. Мин эҕэрдэбин этиэхпин баҕарабын. Уонна биһи бэйэбит манна туохтаахпыт знактаахпыт ону билин этиэҕэ. За многолетний добросовестный труд и вклад в развитие детско-юношеского спорта наградить нагрудным знаком за вклад в развитие детско-юношеского спорта Усть-Алданского улуса Николаева Николая Адамовича. Уус Алдан улууһун олохтоох бэйэни салайыныы оройуонун спорт, дьиэ кэргэн уонна эдэр ыччат отделын эҕэрдэ суруга туттарыллар убаастабыллаах Николай Адамовичка. Бу Константин Васильевич спорт салайааччытын тугун туттарабыт. Инне сумкалаах этэ, сумката сумкалар быстар хаалан хаалбыт, ини туттарыахпыт. Тугун булууга. Тугунна биир декин бары манна фуршетка бэйэни коллегалара бэйэлэрэ эмиэ туттарардаахтар, этэрдээхтэр, музыкальнай эҕэрдэ эмиэ бар буолуохтаах. Биһи барытыгар талааннаахпыт. Туонна бу бу туохха бири хайыкмаары бу Бу ыгым баҕайы бириэмэҕэ буолан хаалла, сүрдүк арыы бэлэмнэммэтибит диэххэ наада. Оттон тугун хайыппын мин Ника Адамовичка как бэйэм туохпуттан, тэрилтэм аатыттан бу кэлэр туохха премиальнайы биэриэхпит диэн. Бары физкультура учууталлара наһаа элбэхтэр. Ити күүппэттэн тахха киһи биир оскуолаттан тахсыбыта диэн мин бэйэм өйдүүрбэриттэн атыырга баар баары булугунан баран бэйэм коллегаларым урут мөҕөллөр этэ. Эн наһаа күүскэ үлэлээмэ диэн. Холобура Николай Николаевич экономист буолуохтаах эн физкультура иирдэҥҥин физкультура учуутала оҥордуҥ оҥороҕун диэн. Ити холобурун этэбин. Инник эппит уолаттар бааллар. Баар буоланнар хаҥара турабын ити. Токоттон бэйэлэрэ баҕарар буоланнар учуутал буоллахтара дии. Мин буруйум суох. Бай болар. Үтүө киһинэн убастабыллаах бүгүҥҥү семинар кыттыылаахтара, бүгүҥҥү бэйэ кыттыылаахтара уонна убастабыллаах учууталым, коллегам Никанович, эйигинтэн бу айар үлэн бэйэн сылын отчуттуур киһи отчуттуур киһиэҕэр. Мындаа орто оскуолатынааттан онно бэйэм семьям аттан итини аҕа көҥүллээх. Атынан бэйэм Николай Николаевичка үөрэммит дьоллоохпун диэххэ. Оннуттан биһиги бу сахалыы көрүннэргэ биһи оруобуна туохтуубутугар ити эппитин курдук 92 сылтан саҕалаан киирбитэ мин оруобуна 96 сыллаахха выпустаабытым. Блин, онтон да биһигиттэн саҕалаан дьэ маны өйдүүбүн ким Анатолий Андреевич кэлэн манна семинар ыытан наартаны саҥа ыстана ыстаммыппытын өйдүүбүн онон тутум эргиирин кэнигэр эргиэн бойботтун уулааһыҥҥа ону билигин кэлэн оҕолорбор кэсибитэ ровно кубок МБК кэнигэр нэһииччэ 15 сантиметр даалаллар 5 сантиметр 10 сантиметр 5 сантиметр үөрүү көтүү баа буоллар де онон этибин баҕа дэтим мен энде мүн уһулар этим диибин мүн 2 мүн 3 ылар этим диибин ону олох төбөлөрү баппа хайда онну гылы конобүй диэннер ону көрдөхтүнэ текинне ханаалар на маннык эмис иин курдук дьэрэ болор Аны мин тоҕо була житим мин да тен дәртмер этим дии булам. Онно көрдө билигин бэйэлэрэ боруолаан кээн ылбаттар булай. Онон Онон туохха диэн биһи билин бу спортивный оонньуу биһиэхэ быйыл буолуохта Уус Алдаҥҥа. Онон мен биир эмэ үчүгэйим диэн холор бу Николай миин дьарыктаан бастакы 96 сыллаахха бороҕоҥҥо буолбут спортивный оонньууларга кыттыыны ылан турабын. Наарта ыстаныытыгар. Ол гынан бата хомойуох иһин миэстэҕэ киирбэтэҕим. Гынан киириэхпин сөп этэ. Онон эмиэ тугу диэн Историята диэн манна көтөр бата манна отборочнай буолла туохха улууска оҕолорго диэн онно тиийэммин 130 наартан ыстанным. Ыстанаммын ыстанаммын бастаатым оҕолорго. Ол иһин отборочнай ааһаммын онно дьэ сборныйга киирдим улуус сборныйга оҕолорго. Аны дьэ Николаевич манна кэлэммит ардахха бэлэмнэбит бэлэмнэннибит. Ол бэлэмнэхтаппыта Николаевич оруобуна Саҥа дьарык туох ыһыах саҕана буолаата, бу куртии буолуо иннэ атаҕын тоҕо тааста. Ха, он тоҕо буллаам дьэ. Аны чэ киһим барбат буолла, киһим киипсэнэн быһаттаа дьэ манна. Онно чэ бэйэм бар диэн, ытаастахтара дьэ. Онто 11 11 кылааһа бүтэн бит оҕо буллаам дьэ тиийэн бороҕоҥҥо тиийэн мен онно бэйэм кимиэхэ туттардым, Серпи Михайлович баар буолтаҕына. Аха. Серпи Михайлович баата. Онно буоллаҕына Ыстанна уонна тиийэммин, аттан бэкаста ол ким да оһоҕто бэйэм ырыттаҕым дьону көрөбүн дьоннор атах сыгыннаасыналлар. Ну биһин арта диэн манна бэйэни туунас наһаттаппыт дьэ курсуоккуннаты көрөмүн эчи мин эмэ атах сыгынньах бар эппин дьон үтүктүөн буллаам дьэ. Дьон мин эмэ атах сыгынньах бардым. Инде гынан алтуонтан ардаххан ыстанным. Он таарыйам истим. Атак буллаҕына бастаабыт бастаабыт оҕо 105 ыстанан бастаабыта. Нааттана. Иккистээбит киһи 132 буолбута. Үһүстээбит киһи 129 тухас тустаммыта. А так мен была 130 станать такие была. Оны тренер оны билин кэлэммин оччолорго даҕаны ника кэбити ката ника дэби мөхтө мэлиттии ыттаан диэжэтэ. Өшөдүн настройкаламмыта по туун эмэ кроссовкаан устан бэһэҕэн ди дьону түптэҥин ди была. Ата ким эте мин дьон көргө дьон бара тахсыгын ясананна мен ата мен Таккана мен тахсыгын ясны yapın багаттаамы диye. Аннасына жаман ол нарта тарияма биле үттүөр мен түһәмә атахпын өдөрөм истим бастыгы жебили попытка бар. Үттүөр диэн каллым нарта тугар мас боллар дьоччуларга. Ана тагам телефон өдөрөм истим. Эбитин ол иһин үһүс попыткалар бар иһин кээн ыстаммакка ол алтуон таххан астанаммыт. Ана тоҕо Николаевич онно атаҕын иһин тоһоппотаа буоллар сүрдүк аттыбар тута сылдьыбыта буоллар үс сиэр киириэхпин сөп этэ диэн. Оттон ол уопсайга иһин биир аннараа улахан уолум бастаабыта быһалаах дьэ. Аха, хоту уол этэ. Берканскай уол ол бастаабыта. Мен была ол оҕолорго уопсай суумаҕа мен где-то ол алтуон ыстанаммын алтыс ту бэһэс ту буолбутум быһалаах диэ. Ол онуга ол уопсай түмүккэ бастаабыппыт. Онтон бастакы мен история бастакы оонньууларга оле кыттыбытым диэн билин эмиэ он тебилин Уус Алдаҥҥа бээтиэ кэлэн оонньуубут буолуохтаах. Онтон Николаевич ол оттон саҕалаан барбыта. Оннуттан бу билигин бэйэм кэнники дьарыктанаммын бу Нааттаҕа Россия спортун мастера, уонна Сахалин спортун мастера буолан турабын, себинен много говорила. Дьарыктанаммын. Онтон билин олохпун спорт өттүгэр анааммын билигин Бу Мындаа оскуолатыгар дириэктэринэн үлэлиибин, спортивнай школаҕа, уонна дюшаҕа үлэлээбитим. Онтон биир олохпут тухары билигин спорду өрө тутан, чоо олоҕу өрө тутан пропагандалыы оҕолорго бараларыгар эдэр ыччакка бу спорду, чоо олоҕу барытын пропагандалыы сылдьабыт. Онтон өссө төгүл маннык бу оҕолору уонна эдэр ыччаты. иитэн, иитэн чоолокко иитэн бу сахалыы хамсаныылары өбүгэлэбит онньууларын умнубакка бэйэбит саха киһи дьоно буоларбыт быһыытынан киһи таггала саха киһитэ тирэхтээх биһи айылҕаттан сибээстээхпит айылҕабыттан тэйбэтэхпитинэ өбүгэлэрбитин умнубатахпытына син биир көмүскэллээх күүстээх курдук буола сылдьабыт уонна харысхаллаах курдук сылдьабыт ол иһин онто оҕолорго эмиэ эмиэ ити өттүн эмиэ этиэххэ наада билигин син биир айылҕаттан сибээстээх уонна айылҕаттан көмүскэллээх буоллахпытына биирдэ сылдьабыт. Холоро биир киһи бэйэтэ итэҕэллээх диэн билигин итэҕэл көрдьүү сатыллар билигин ити өттүгэр хайан даҕаны холоро уоссай туохха итэҕэли көрдьүү сатааһын билигин элбэх буккуллааһын оннуттан биһи итэҕэлбит айылҕа уонна бу өбүгэлэрбитин өйдүү саныы сырыттахпытына онтон биһи күүс ылан иһэбит диэн айылҕабытын уонна бу өбүгэлэрбитин умнубакка сырыттахпытына биһиги өлөн быстан биэдэппит суоҕа диэн оҕолорго эмиэ биһи инник этэ сылдьабын оччоҕуна бэйэбит көмүскэллээх курдук буола сылдьабыт. Оттон этэн тураммын бу бэйэм коллективым ааттан эҕэрдэ уһурук уонна кыра сэмэй билэппитин туттарабытын көҥүллээн. Бай-бай. Тати Николай Николаевич атах ыҥнаҕыстаммытыттан эмиэ элбэх маны санаан кэллим. Ити атах ыҥнах мин оҕолору куруук этэбин күрэхтэһии бараргытыгар олох саҥа таҥаһы кэтимэҥ диэн. Саҥа таҥаска иһи үөрүйэххит суох диэн. Ити Дмитрий Николаевичка эмиэ сыһыаннаах. Майкопка тиийэн кроссовкатын уларытан кэбиһэн бэйэтин киэнин кэппэккэ эрэ Ким этэй? Били кыыһа. Кристапчук. Э, Кристапчук диэн кыыһы кытта барбыта. Ол кыыс киэтэтин кэтэҥ эбиһэн халтарыйан аабыта баскетболугар. Ол онон хаалбыта. Ол баскетболугар бэйэтин идьириби киэтэтэ сылдьыбыта буолар, бастаабыта буолар, миэстэ киирбитэ буолар, уопсайга түмүккэ бастыахтаабыта. Кэтиит да курдук. Ити атах таҥаһыттан аны Готовцев Егорка диэн киһи бар. Агапия Егоровна уола. Ол киһи эмиэ Олимпийскай надежда спартакиада киирэн баран, хоту уолаттары үтүктэн эмиэ атах ыҥыйа дорожка астынан атаҕын дьуккутутан, сүүстэн тахханан аартын баран баран айка диэмэ уһуллан түспүтэ. Ити сайын күн бүтүннүү ынырык итии буолуо этэ. Ону атаҕын дьуккурутан, ити онтон ханаан кэллим. Ити Николай Николаевич кэпсээбититтэн итинник туохтар кэлэллэр. Онотон онно бэйэтэ буоллаҕыттан Игорь Предков республика бастаабыта. Абсолютный победитель буолбута тохсус күөрүнэ сылдьан. Ол ол онно ити наартаа киирэн кыттарыгар эмиэ оннук. Итинник случайдар бааллар оҕолорго эмиэ. Оннуттан бэйэ таҥаһа бэйэҕэ үчүгэй хаһан баҕарар сыста диэн киһи диэн мин эти этиилээхпин оҕолорго. Чэ, баһыба. Физрук улус физкультура учууталлара Билигин этэҕит да? Фуршетка да? Иһэр иһэр. Дьэ, күннээнэ убаастабыллаах Николай Адамович, убаастабыллаах ыалдьыттар. Биһиги бу Уус Алдан улууһун физкультура уонна ОБЖ түмсүүтүн учууталлара Бу Николай Адамовы кытта уһун сылларгыттан бииргэ күрэхтэһэн, үлэлээн-хамсаан кэлбиппит. Николай Адамович это основной профессията бу физкультура учуутала буолар уонна биһиэхэ бэйэтэ сүрдээх ох тыллары этэн сүбэ-ама буолан бу эдэр учууталларга дьахай бэйэтин санаатын этэр этэ уонна туруулаһар этэ. Да, ол кэнтэн бу 2013 сылтан бу оҕо спортивнай школатыгар тренеринэн барбыта. Ол кэнниттэн син биир сибээспитин тута сылдьабыт, группаҕа барбыт, син биир сүбэлиир, амалыыр, мөҕөр, такайар. Оннуттан инньэ диэн тураммыт, бу биһиги физкультура уонна ОБЖ учууталларын түмсүүтэ бу бэйэбит эҕэрдэ сурукпутун ааҕарбын иһитинэбин. Убаастабыллаах Николай Адамович, эйигин бүөн сыллаах үлэн түбүгүн бэлиэтиир дьоһун-мааны күҥҥүнэн ис сүрэхпититтэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Сахалыы сайаҕас алгыспытын тиэрдэбит. Талан ылбыт идэҕэр бэриниилээхтик спорт оҕо эт-хаан өттүнэн сайдарыгар үгүс кылааккын киллэрэн Уус Алдан улууһугар элбэх спорт маастардарын иитэн таһаардын. Эн үлэҕэр мэлдьитин күүскүн-уоххун, сатабылгын барытын уураргын, Үлэҥ-хамнаһын ситиһиилээх буоларыгар мэлдьи туруулаһаргын үчүгэйдик билэбит, холобур оҥостобут. Күндү Николай Адамович, аймах-билэ дьонноруҥ үгүс атастарын-доҕотторуҥ, үөрэнээччилэрин махталларынан арыаллатан, бар дьонун истиҥ сыһыаннарынан кынаттанан, үтүөнү кэрэни айа, өссө да спорт национальнай көрүннэрин сайыннара үлэлии-хамсыы сырыт. Толкуйдаабытын тобула, санаабытын саргылыы сырыт диэн алгыс бастыҥын аныыбыт. Эҕэрдэни кытта Уус Алдан улууһун физкультура уонна ОБЖ учууталларын түмсүүтэ уонна бу бэйэбит сэмэй бэлэхпитин сертификат бадар маҕайынтан туттарабытын көҥүллээн. Бу ФСБ көмөтүнэн информация ылбыппыт Николай Адамович кыралаан бултуур диэбиттэрэ. Онон сибээстээн быйыл өссө күүскэ бултуургар дьэ анаан бу бэйэбит бэлэхпитин уоннабытын көҕүлээн уонна музыкальный номер. Саастыылара манна доннору. Манна кэлэн скульптура уонна обужу үстэллэрэ. Төтө миэстэлэрин булуохтара 2013 сылтан ыла тренер быһыытынан барбыта диэн эттилэр. Онон манна оскуола администрацията Туяра Костюгиневна эдэрдэргэ миэстэҕин биэр диэн турарда. Оруобуна пенсия барааппын кытта. Ону мен хайда эрэ өргөнө истибитим. Бу мин саастыылаахтарым билигин үлэлии сылдьаллар диэн. Онтон билигин өйдөөн көрдөхпүнэ, если учууталына сылдьыбытым өйдө буолла. Итинник маастардар таххыстар оҕо эбит, арааһа санаабар. Тренер быһыытынан үлэлээбитим эмиэ ордук эбит диэн билигин түмүк оҥостон турабын. Таван 2013 сыллаахха ити тренер быһыытынан тылланарбар Николай Николаевич ДЮСШ дириэктэрэ этэ. Оруобуна Чурапчыга бараммын күрэхтэһэн кэлбиппит. Ол кэлэн бараммын ол күһүнүгэр миигин оттон учууталлаан тохтоо диэн бурдук тэкөрдөйүү курдук эттэхтэрэ эдэрдэргэ миэстэҕин биэрдэ. Ону кырдьаҕас киһи аатырамын биэрээбистэҕим. Уонна Николай Николаевич киирэммин бу сахалыы көрүҥҥэ биһиги филиаллаһы хайыҥ диэн этиилээх киирбитим. Онтон үөрэппит уолум буолан өйөөбүтэ дуо? Инникини ханаан бурдук түмүк тахха диэн өйдөөбүтэ билбэппин гынан баран онно сөбүлэһэн ол күһүҥҥүттэн ыла мин сахалыы көрүҥнэргэ тренер быһыытынан үлэҕэ киирбитим. Онон эмиэ билигин ити үлэҕэ киирбиппиттэн кэмсиммэппин, махтанабын эрэ. Оҕо баҕана таһаардым, оттон онно успуорка туора иһин туора сүүрэн хааллаҕа дии Онон баһыы болары. Николай Адамович это мааҕын бэйэни билиһиннэригэ ырыаны ыллыахтаахха диэбитэ дии. Онон көмүс көмөйбүтүн көмүөхтэтэн көрөр буолаахыт дии. Три. Дьоммут саҕаттан үөрэттэрэн төлкөлөнөн ити өрүс хардыытыгар төрөөн үөскээн кэлбит сирбит бу мин киэн туттар төрүттэнбэм дойдум миэнэ Уус Алдан Сахам сирэ. Махтал. Баатаҕай нэһилиэгин эрэл ыччат кыргыттарын үҥкүүһүттэрин бөлөҕүн толоруутугар кытыйалаах үҥкүү. Биһиги улуустан элбэх ахсааннаах ыччат эт-хаан, өй-санаа өттүнэн Николай Адамов оскуолатын ааспыттара. Кинилэр ортолоруттан үгүс спорт маастардара, республика хас эмэ төгүллээх чемпионнара, призердара, спорт маастарыгар кандидаттар үүнэн силигилээн тахсыбыттара таҕыстылар. Сыанаҕа ыҥырабыт бэйэлэрин эҕэрдэ тылларын этэллэригэр Баатаҕай нэһилиэгин тэрилтэлэрин салайааччыларын. Үтүө күнүнэн күндү учуутал үрдүк аатын сүгэн диэн бүгүҥҥү тэрээһин иккис чааһын кыттыылаахтара. Биһиги биир идэлээхпит, убаастыыр, ытыктыыр учууталбыт Николаев Николай Адамович бэйэтин талылбыт идэтинэн идэтинэн үлээбитэ биэһин сылынан, үөрэммит кыһата Бүлүүтээҕи педагогическай училище 100 сылынан уонна бу кыһатын бүтэрбитэ биэһин сылынан өссө төгүл биһиги бу нэһилиэк тэрилтэлэрин салайааччытын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Николай Адамович оттон бу үлээбит сылларыгар олоҕун оҕо иитэр анаабыт буолан биһиги оскуолаҕа 70 сылтан үлэлиир. Бу кэмҥэ биһиги бэлиэтээн ааһыппытын баҕарабыт. Николай Адамович бу оскуолаҕа киллэрбит кылаата элбэх диибит. Ол курдук оҕо спортивнай маассабай тэрээһинигэр хамсааһыныгар Эрэл диэн кулуубу тэрийбитэ. Бу кулуупка оҕолор араас саастарынан сылдьаллар. Билигин бу Эрэл кулууп диэн биһиэхэ ирдэбилгэ турбут хайысха буолар. Онон бу кулуубу тэрийбит, эдэр кулуубу тэрийбит халайааччы быһыытынан биһиги Николай Адамовы сыаналыыбыт. Уонна иккис хайысханан биһиги оскуолабытыгар эмиэ Николай Адамович көҕүлээһининэн Николай Николаевич Тарскай аатынан сыл бастыҥ выпускнига спортсмена диэн номинацияны киллэрбитэ. Онтута кэнники хайдан уолга уонна кыыска диэн туһунан буолбута. Оннук дии. Онон бу түгэнин туһанан бу саала олорор Николай Николаевич Тарскай аатынан сыл бастыҥ выпускниктарын ылбыт номинация кыылаахтарын өссө төгүл эҕэрдэлиибит бүгүҥҥү күнүнэн. Ону таһынан 1909 сыллаахха үөрэхтээһин систематыгар национальнай концепция олоххо киирбитэ. Бу концепция олоххо киириитигэр Николай Адамович бэйэтэ авторскай программатын хуруйан оҕо хамсанар дьоҕурун өбүгэ ойуттан сайыннарыы диэн бу программаны көмүскээн улууска, республикаҕа элбэх тэрээһиннэри, күрэхтэри, семинардары ыыппыта. Ол курдук кини хайысха бу программа чэрчитинэн ыытыллыбыттара Тэтим диэн алын кылаас сүһүөх оҕолоругар күрэхтэһии ыытыллыбыта. Өйдүүргүт булу, манна элбэх оҕо кыттыбыта. Ону таһынан олоҥхо оонньуулара, өбүгэ оонньуулара, хотугу многоборье уонна республикатааҕы ааҕыы оскуолаларыгар эмиэ өбүгэ оонньуута диэн күрэх ыытыллыбыта. Онно эбии этно көрүҥ киирэн биэрбитэ, олоҥхо уонна бэйэни билиһиннэрии диэн киирбитэ. Ону таһынан кырдьаҕастар спартакиадаларыгар эмиэ хабылык хаамыска күрэҕэ киирбитэ. Онон бу көрүҥ программа киириитэ, олоххо киириитэ эмиэ элбэх араҥаны хабыыга көдьүүстээх көдьүүстээх буолбута диэн эмиэ биһиги киэн тутта ааттыыбыт. Уонна Николай Адамович оттон бу үөрэппит сылларыгар элбэх оҕону, ыччаты иитэн, үөрэтэн таһааран спорт эйгэтигэр уһуйан, нэһилиэккэ, улууска, республикаҕа спорт сайдыытыгар элбэх кылааты киллэрбитэ. Онон кини үөрэппит выпускниктара билигин араас оскуолаҕа да буоллун, хайысхаҕа үлэлии сылдьаллар. Кинилэр истэригэр бааллар үтүөлээх тренердэр бааллар, оскуола учууталлара бааллар, ону таһынан спорт маастардара бааллар, оскуола бочуоттаах выпускниктара бааллар уонна Николай Николаевич Арскай аатынан сыл бастыҥ спортсменнара бааллар. Манан аһалгыттан өссө сайыннаран үлэлииригэр бу билигин улуустааҕы оҕо спортивнай оскуолатыгар кини тренер быһыытынан үлэтин билигин эһиги выставкаҕа да көрбүт булуохтааххыт уонна халайааччы Тимир Николаевич эмиэ эһиэхэ билиһиннэрдэ. Ону таһынан бу Николай Адамович бэйэтин үлэтин эрэ быһыытынан муҥурдаммат, кини нэһилиэк, улуус, республика общественнай олоҕор, культурнай, спортивнай, массовай олоҕор өрүү активнай позициялаах быһыытынан билинэбит. Биһиги ол курдук манна биһиэхэ нэһилиэккэ ыытыллар араас күрэхтэргэ Николай Адамович суох тэрээһин ыытыллыбат. Ону эмиэ барбыкка бары билэбит буолуо. Ол курдук бу кулууп санатыттан түспэт, олох ырыаһыт. Ырыаһыт да буолуон сөп, драм театрга оонньуон да сөп, ютубка көрбүккэ буолуо, араас тэрээһиннэргэ кыттар. Уонна кини солбуллубат судьуйа быһыытынан да кыттар. Уонна араас тэрээһиннэргэ суотунньук буолан син биир адаҕас бардар баар буолар. Кырдьаҕас алгыс аҕа көлүөнэ Түмсүүтүгэр эмиэ биир солбулуо тутаах киһи быһыытынан саналыыбыт биһиги кинини уонна бу тэрилтэ салайааччыларыгар уонна тэрилтэни кытта бииргэ үлэлээһиҥҥэ кини араас хайысханы киллэриигэ сүбэ-ама биэрэр уонна көҕүлээччи буолар араас тэрээһиннэри ыытыыга. Ол курдук холобура оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин хайдыытыгар эмиэ детсад оҕолоругар кини өбүгэ оонньуутун хамсаныытын киллэриэххэ диэн эмиэ аҕыйах сыллаахха эмиэ этэн турар, ону эмиэ толохо киллэригэ эмиэ үлэ ыытыллыбыта. Онон бу оскуола иннээҕи хаастаах үөрэх оскуола иннээҕи оҕолор үөрэхтээһин уонна оскуола хаастаах оҕолор анаһалгыы айыннара билигин ыччат буоланнар, студент буоланнар, үлэһит буоланнар ити ииппит үөрэппит оҕолоро кубок НБК кытыннылар дии. Манна Семен Егорович кэлэн олорор бэйэтэ. Онон оттон Инде кэпсэтиилэр буолбуттара көрбүтэ буолуо. Бу өбүгэ хамсаныылаах оонньуутугар үөрэммит оҕолоро билигин рекорд олохтоотулар. Онон өссө төгүл Николаевичка махтанабыт уонна Күбэйи агроэкологическай оскуолатын аатыттан Николай Адамовы физкультура учууталынан үлэлээбитэ биэс сылынан. итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Үлэҕэр үрдүк ситиһиини, дьиэ кэргэҥҥэр бигэ туругу! Николай Адамович үлэтин уопутун оскуола эрэ иһигэр буолбакка, бүтүн республика үрдүнэн тарҕатта. Ол курдук, кини Өбүгэлэр оонньуулара программатынан 2010 сылтан республика агроэкологическай хайысхалаах оскуолалара күрэхтэһэн кэллибит. Бу сыллар тухары элбэх оҕо спорка үрдүк ситиһиилэннилэр, өбүгэ оонньууларын биллилэр. Николай Адамович айылҕаттан талааннаах учуутал. Биһиги эйигин ытыктыыбыт, эһигинэн киэн туттабыт. Күннээн күндү коллегалар, бүгүн үөрүүлээх сонун истэн үөрэ олоробун. Ол кутуттан Уус Алдан улууһун Баатаҕа нэһилиэгэр үлэлии сылдьар коллегабыт Николай Адамович үөрүүлээх сыла буолар. Ол курдук киниэттэн бу үөрэх эйгэтигэр үлэлээбитэ биэн сыллаах юбилейбит. Онуттан Николай Адамович үөрүүлээх күҥүнэн Мутут орто агрооскуолатын аатыттан, тус бэйэм ааппыттан истиҥ эҕэрдэбин тиэрдиэхпин баҕарабын. Дьэ, биһи Модут агрооскуолата 2000 сылтан статус ылан, бэйэн ыытар проеккар, күрэхтэһиилэргэр этэҥҥэ кыттан кэллибит. Ол курдуктан республика араас оскуолаларыгар сылдьан элбэх уопуту ыллыбыт, оскуолалары көрдүбүт. Дьон инникититтэн бу эн проегын республикаттан биир саамай бу агрошколалар икки ардыларыгар ыытыллар күрэхтэһиилэргэ биир улахан тэрээһиммит буолар. Проеккынан өссө төгүл эҕэрдэлээн тураммыт тус бэйэҕэр дьолу-соргуну баҕарыам этэ, өссө да үлэлии-хамныы сырыт, эдэр ыччаттарга, эдэр коллегаларгар бэйэн уопуккун тарҕатан өссө даҕаны кинилэргэ күүс-көмө буола тур диэхпин баҕарабын. Күндү аҕабыт курдук саныыр, убаастыыр, ытыктыыр, киэн туттар киһибит Николай Адамович. Эйигин бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүнэн, юбилейгынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Эн бу агрошколалар кыраларынан ыытыллар өбүгэ оонньуутугар сүрдээх элбэх кылааккын киллэрбиккинэн, сүүрэн-көтөн, тэрийсэн, күүс-көмө буолбутуҥ элбэх. Николай Иванович оҕолоругар сүрдээх сымнаҕас, көрдөххө чуумпу баҕайытык тугу эрэ сибигинэйэр курдук оҕолоро хата наһаа үчүгэйдик кинини истээччилэр уонна барытын толорон иһээччилэр. Кинилэртэн элбэхтик опыт ылбыттара уонна билигин дьэ сыл аайы бу ыытыллар күн оҕолоругар уонна араас республиканскай күрэхтэргэ агрошкола иһинэн ыытыллар өбүгэ оонньууларыгар билигин тэбис-тэҥҥэ киирсэ сылдьаллар. Николай Адамовичка баҕарыам этэ туох баар үчүгэйи, доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу, үлэҕэр ситиһиилэри. Уонна өссө даҕаны бу эн бу сөбүлээн дьарыгырар өбүгэ оонньуулары өссө даҕаны сайдаргар, өссө даҕаны бу оҕолоргун эрчийэ, таһаара тураргар уонна туох баар үчүгэйи, баҕа санааҥ барыта туоллун. Эҕэрдэни кытта Горнай улууһун Маҥырас учуутала, коллегаҥ Айталина Колодезникова. Өссө төгүл эҕэрдэ, Николай Адамович! Күндү Николай Адамович, Хаҥалас улууһун иккис Малдьаҕар агрооскуолатын аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээ. Николай Адамович биһигини Агрооскуолалар физкультура учууталларын өбүгэбит оонньууларыгар сыһыаран, угуйан, үөрэтэн, төрөөбүт төрүт культурабытын үөрэтэр оҕолорбутугар оонньуу нөҥүө иҥэрэрбитигэр улахан олугу уурдуҥ. Эн төрүттээбит күрэхтэһииҥ аныгы ыччакка өбүгэбит төрүт дьарыктарын, олохторун билиһиннэрэ, үөрэтэ туруо. Эн барыбытыттан эрэ ураты, дьиҥнээх сахалыы аһаҕас, амарах, үөрүнньэҥ майгыгын, дьон-сэргэ туһа диэн кыһамньылаах сыһыаҥҥын бука бары астынан, киэн туттан, барҕа махталбытын тиэрдэбит. Барбытын түмэр дьоҕургун, угуйар күүскүн сыаналыыбыт, киэн туттабыт, холобур оҥостобут. Николай Адамович, эйигин төрөөбүт төрүт дойдуҥ күөх айылҕата, ыраас уулаах күөллэрэ, ыллыыр ходуһалара араҥаччылыы, арчылыы сырыттыннар диэн алгыстаах санаабытын тиэрдэбит. Дьоллоох буол! Үтүө күнүнэн убаастабыллаах коллегалар, бүгүн үөрүүлээх күн үүннэ. Ол курдук, Уус Алдан улууһун Баатаҕай нэһилиэгэр үөрэх эйгэтигэр, чуолаан оҕону эт-хаан өттүнэн сайыннарар эйгэҕэ спорка иитэн-такайан, дьарыктаан, үлэлии-хамсыы, айа-тута сылдьар коллегабыт Николай Адамович физкультураҕа, спортка үлэтин анаабыта 50 сыллаах юбилейын чиэстии олоробут. Таатта улууһун Николай Денисович Неустроев аатын сүгэр Уус Таатта орто агро-оскуолатын бары коллективын, үөрэнээччилэрин аатыттан итиитик истиҥник бу дьоро күммүтүнэн эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Эһиги республика агрооскуолаларыгар өбүгэ оонньуутун проегын оҥорон, өр сылларга күрэҕи ыытылла турарын ситиспиккит. Ол курдук, биһиги оскуолаҕа икки сыл бу бүгэ оонньуута үрдүк таһымҥа ыытыллыбыта. Убастабыллаах Николай Адамович, бу дьоро күҥҥүтүнэн өссө төгүл эҕэрдэлээн туран, баҕарабыт эһиэхэ үлэҕитигэр өссө да үрдүк ситиһиилэри, туох баар сырдыгы, ырааһы, кэрэни, дьиэ кэргэҥҥитигэр кытаанах тус бэйэҕитигэр доруобуйаны уонна өссө даҕаны иитэр, үөрэтэр, дьарыктыыр, такайар үлэҕит үрдүк таһымҥа бара турдун диэн алгыс тылбытын эттэхпит буолуохтун, инники көлүөнэ оҕолорун эйигин өр сылларга спорт чөл олох күннүнэн аатырда сырытынар диэн этэбит. Түҥ былыргы саҕахтан тымыр сыдьаан тыыннаммыт, тырыттыбат ньыгыл дьылҕа, тыйыс саха дьонуттан. Николай Адамович, бүгүҥҥү бэлиэ үбүлүөйдээх күҥҥүнэн Дорҕоонноох дорообо дуорайдын, ньиргиэрдээх эҕэрдэ дьиэрэйдин. Хабыт сирин бары өттүттэн кэлбиппит сайда үлэ баҕа санаабыт сырдык кэскилгэ тиийэрбит эрэ биллэр Үөрэх билии дьолбут иһин турунан үлэлиибит Үүнэр кэлэр көлүөнэни үрдүккэ көтүтүөхпүт. Биһиги биэн сылыннарааттыгар бииргэ үөрэммит биир үөрэннээхпитин, табаарыспытын Николай Адамович Николаев үйэ аҥаардаах үлэтин-хамнаһын отчуоттуур күнэ үүммүтүнэн биһиги бииргэ үөрэммиттэр уонна ол кэмҥэ училищеҕа биир кэмҥэ Абитуриеннаан үөрэххэ киирбит кэммитигэр сылдьыбыт оҕолор бары мустаммыт Николай Адамовиһы бу үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Үлэлии-хамсыы сылдьар уонна таһаарыылаахтык үлэлии сылдьарын истэммит биһи бииргэ үөрэммит дьон үрдээҕин кининэн астынабыт, киэн туттабыт уонна оттон кини өссө даҕаны чэгиэн-чэбдик доруобуйалаах буолан өссө салгыы кэлэр кэскили оҕолору үөрэтэ сылдьарыгар баҕа санаабытын этэбит. Николай Адамович, эн олоххор талан ылбыт бэйэҥ профессияҕынан, үлэҕинэн дьоҥҥор-сэргэҕэр сэргэхситэр курдук, эргэтэр курдук үлэлээн-хамсаан кэллиҥ. Ону биһиги республика араас муннуктарыгар тарҕаһан олорор табаарыстарыҥ, бииргэ бииргэ үөрэммит үөлээннээхтэриҥ бары эн үлэҕинэн-хамнаскынан астынабыт, киэн туттабыт уонна өссө даҕаны салгыы үлэлииргэр-хамсыыргар баҕарабыт. Дьоллоох буолуҥ, Соргулаах буолуҥ! Хайатын тохтотобуный? Күндүтүк саныыр, убаастыыр учууталбытын Николаев Николай Адамовыһы бүгүҥҥү үөрүүлээх бу тэрээһининэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Биһиги Баатаҕай Баатаҕай оскуолатын 1978 сыллаахха бүтэрбит выпускниктар ааттарыттан баҕарабыт эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, өссө даҕаны үлэҕэр ситиһиилэри, тус олоххор, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну. Саамай күндү учууталбытын, тренербытын, аҕа кэриэтэ киһибитин үлэлээбитин номнуо биэһин сыл буолбутунан эҕэрдэлиибин. Эн оҥорбут үтүө дьыалан, үлэҕэр бэриниин куруук сыаналана турдун, өрүү чөл олохтоох эт-хаан өттүнэн сайдыылаах ыччаттар тахса турдуннар. Махталбыт эйиэхэ муҥура суох. Убаастабыллаах тренербытын Николаев Николай Адамовыһы Таһаарыылаах үлэн биэһин сыллаах юбилейгынан итиитик-истинник эҕэрдэлээн туран улахан махталбытын тириэрдэбит. Биһигини кыра ааспытыттан эппитин-хааммытын эрчийэн, чөл олоххо тардан, Төһө даҕаны элбэх үөрүүлээх да, хомолтолоох түгэн баарын үрдүнэн Элбэх күрэхтэһиилэргэ сырытыннаран, тарбахха баттаммат ситиһиилэрбитинэн киһи хара буолан тахсарбытыгар үлэлэспитин Бу барыта эн үлэҥ көрдөрүүтэ буолар. Инньэ диэн туран куруутун үөрэппит оҕолоргун ахта-саныы сылдьаргар баҕарабыт. Ахтабыт, саныыбыт уонна таптыыбыт. Эн оҕолорун 2021 сыл выпускниктара. Үтүө күнүнэн, мин аатым Сивцева Ньургуйаана. Бастатан туран учууталбын, тренербин Николай Адамовиһы бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүнэн Үлэлээбитин биэһин сыллаах үбүлүөйгүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна кылгастык кэпсээтэххэ, мин аан бастаан алын кылааһы бүтэрэн баран Николай Адамовичка өбүгэ оонньуутунан дьарыктаммытым. Уонна бастакы 2008 сыллаахха бастакы республиканскай өбүгэ оонньуутугар кыттан Абсолютнай кыайыылааҕа буолбутум. Онтон саҕалаан остуол оонньуутугар да буоллун, бу өбүгэ оонньуутугар сүүрүүгэ, ыстаныыга Николай Адамович биһигини дьарыктаан, элбэх күрэхтэһиигэ сырытыннаран, элбэх ситиһиилээхпит. Кыайан-хотон элбэхтэ түспүтүгэр мэтээл кэппит, элбэхтэ наҕараадаламмыппыт. Онтон улахан кылааска тахсан баран олоҥхо оонньуутунан дьарыктаммытым. Онно саамай сонун, саамай саҥа көрүҥүнэн наарта этэ. Наартанан дьарыктанан республиканскай, улууснай күрэхтэһиилэргэ кыттан эмиэ ситиһиилэрдээхпин. Кылгастык кэпсээтэххэ итинник уонна бүгүн кыайан тиийбэккэбин Николай Адамовичка маннык кылгас видео махталбын ыытабын. Николай Адамович, өссө төгүл бүгүҥҥү күҥҥүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Үлэҕэр өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Тус олоххор доруобуйаны уонна уһун дьоллоох Убаастыыр, күндүтүк саныыр учууталбыт Николай Адамович, эйиигин таһаарыылаах үлэҥ биэһин сыллаах юбилейынан ититик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Эн биһигини дьулуурдаах, дьаныардаах спорт эйгэтигэр сыһыараҥҥын биһиги үгүс ситиһиилэммиппит. Кыра эрдэхпититтэн өбүгэбит төрүт оонньууларыгар умсугутан дьарыктаабыккын иҥэрбит билиигин, сатабылгын үрдүктүк сыаналыыбыт. Күндү киһибит хаһан да ыалдьыма, кырдьыма. Өссө да бэйэҥ билиигин, сатабылгын кэнэҕэски ыччакка тарҕата, иҥэрэ сырыт. Бигэ туруктаах уһун олоҕу баҕарабыт!